นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะมัทโธรัตนัตยัสสะขะญมพระกรุณามิจฉะสม លើកំបងផ្គងអញ្ជើញលីគោរពនមស្ការចំពោះប្រជុំ3នៃព្រះត្រៃរតន៍គឺពុទ្ធរតនៈ1ធម្មរតនៈ1សង្ឃរតនៈ1ដោយសេចក្តីគោរពនិងដោយសេចក្តីជ្រះថ្លាដ៏ពងពោះបំផុតនៅក្នុងលោកសូមក្រាបថ្វាយបង្គំលោកម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គដែលមានអាយុដែលមានព្រះវត្តមាន នៅនីកម្មវិធីបុណ្យពលាកាសនេះដោយសេចក្តីគោរពនិងដោយសេចក្តីកោតក្រែងដល់ពងពោះអំពីខ្ញុំព្រះករុណារោគាចេវន្តរាយាចៈឧបានាចេឧបត្តវីពុទ្ធហេតិអនុភាវេណដោយអនុភាពនៃកិរិយាតាំងបុណ្យនមស្ការមានព្រះពុទ្ធរតនៈជាដើមប៉ុណ្ណេះនេះ ក៏សូមការពារបញ្ជាបងនៅឧបទ្រពឧបវ័នតរៃទាំងឡាយទាំងពួងដែលកើតមានក្នុងសណ្ដានទឹកប្រតិប្រគុណចាស់គ្រប់ព្រះអង្គទឹកចិត្តរបស់អស់លោកពុទ្ធបរិស័ទញាតិញោមប្រុសស្រីទាំងអស់ចិងរៃនឹងឧបទ្រពទាំងឡាយទាំងពួងនោះសូមបោវាជៀសចេញឆ្ងាយចាប់តាំងពីពេលនេះតរៀងទៅ อิตาปรังเตหัมมังเตเสสามิติเตยัมปีกาประรุปเถื่อบัณฑมัสการดาสังเขปแบบคลัยหมกปันเนะดำเดาดารุขยมเปรกะรุณาธรรมเพียบนังอรัตตเนียนอเปรทอเตสนาดำใบสมไดงปะเกณฑ์ใจจุนจุมปัวปะกุมจักรุปะองยึดโยมปุตบริษัทประสรัยต่างอ๊อ ដើម្បីនឹងស្ដាប់យកផ្លែនិសង្តាមនិស័យជ្រះថ្លារៀងរៀងខ្លួនវិលីរុស្សីនេះគឺជារុស្សីថ្ងៃអង្គារដល់កើតខែបោះឆ្នាំថោះត្រីស័កពុទ្ធសករាជ2555ត្រូវនឹងថ្ងៃទី3ខែមករាឆ្នាំ2012 កម្មវិធីបុណ្យនេះបានប្រព្រឹត្តទៅនៅនឹងគេហដ្ឋានរបស់លោកកុយកំលីនិងឧបាសិកាថេងលៀងស្រេងស្ថិតនៅនឹងភូមិលវាត្បូងឃុំលវាលើស្រុកចំការលើខេត្តកំពង់ចាមដោយម្ចាស់ដើមទានប្រធានដើមបុណ្យគ្រប់រូបមានលោកកុយកំលីនិងឧបាសិកាថេងលៀងស្រេងលោកផូម៉ារុន นังเนศรีเนศสอบเพียพร้อมตั้งบัตรกัญญาเนศสอบพวันตั้งอัคเนนังบานสรสรวลมูลมติคเนียจิไอกระชันประรุปประดามเทอปิธีบอนปัจจัยบุญดังใบประรุปจูนจุมปัวบาสิกาผู้ในสรนนังอบาสิกาไงตรีเพิ่มเตียงอติกุศลจูนจุมปัวเนี่ยมีนคนคืออุบาสก อันเทิงนังอบาสกงเนียดนังโกนพระเนียดสุเพะพร้อมเตียงเนียติกาเตียงปรมปีสันแดนบานและโลกนี้ต่อการโลกขังมุกนังวิเลียเอาการนี้ขยมประกาศนาธรรมเพียบบานตัวตัวกาอรัตเนียนิมนต์ปีโลกมาจ้ะดาวเตียนประเทียนดาวบน បានឱកាសដើម្បីសម្ដែងធម៌ទេសនាចែកប្រគេនជូនបុគ្គលម្ចាស់និងពុទ្ធបរិស័ទញាតិញោមទាំងអស់ទាំងស្ដាប់នៅទីនេះព្រមទាំងពុទ្ធបរិស័ទបានស្ដាប់ព្រះធម៌តាមរយៈពុទ្ធសាសនាម្យ៉ាងវិលាកាសនេះខ្ញុំប្រកាសថាធម៌ភាពគឺបានឥមន្តមកដល់ទីនេះហើយ មានសេចក្តីសោមនស្សរីករាយក្នុងពុទ្ធធម៌បានជួបញាតិញោមឃើញថាជាអ្នកជ្រះថ្លាល្អប្រសើរចង់ស្ដាប់នៅព្រះធម៌ដើម្បីជាបញ្ញាក្នុងការវិភាគនិងវិចារណាក្នុង
khluôn pran rồi bỏ dương hay lư tam lộ cha quật bọc ca bị đam bánh mính tha chọn chuộc mục thọp tử lư thọp lư nâng lư dũ ấy nhau mấy hay lư nâng lư dũ ấy chẳng bạn đây thả thọp sẽ đạp vào thò hơi hay thọp hơi đằng hơi chọn sẽ đạp thò tiệt nè nhẹ nhàng nè sẽ đạp hiện trên án vật trụ bìm bênh hay có vật trụ của bông chám sật vật trụ bìm bênh á chẳng thọp mà tiên là trên án đại ban vật vật hơi tam vật trụ cái đấy tam tua rụt tua để nhiệt nhôm thọp khơi cam vị thi bật sát snap sạp chuộng nâng sừng cúng nâng ngay lực và kênh lộn cha cục ông thọ mật tiền nô chun bớt bỏ được sát nhận nhôm tổng ơ sôm đi chơi đi chơi đẹp là con ông bôn thọ mật tiền bàn phà lan để song sma nâng nhẹ sầm đầy sầm mẹ nằm mô tiện ni lên đi bôn phải chạy buồn đấy nhận nhôm phải chạy buồn đắng cứ ở miền pram mê phải chạy miền buồn trong xua nhận nhôm cục cục phải chạy buồn miền ấy khỏe miền ấy chay và đạp phải chay muối bần là bạt phải chay muối sơn na sơn đạp phải chay muối kỵ liên là phê sẽ chẹp phải chay muối ăn miên cả ok phải chay miền tập buồn đang nghe nát nhẹ nhõm ăn miên đào tràm mềm chẳng ca bà ba là na bẹ côn mà cha bà ta phải chay bốn còn chẳng đầy nhóm bẹ cả đồ na xong bà ba là na lộ mà cha ប្រើប្រាស់ក្នុងបច្ច័យ៤កុំបវារណាលោកថាសុំប្រគេនលោកម្ចាស់បច្ច័យ២ម៉ឺនតែ២ម៉ឺនបច្ច័យម្ដងអីខ្លះហ្នឹងណាប្រយ័ត្នលោកខូចអស់ច្រើនណាស់ញាតិញោមមិនមែនតិចទេបច្ច័យមាន៤អញ្ចឹងបវារណាលោកម្ចាស់នៅរបស់របរទាំងអស់ហ្នឹងមានកន្ទេលមានខ្នើយមានថវិកាមានភេសជ្ជៈមាន ສາດອກອີ່ນັ້ນຄືປະເກນລົມມະຈາປ່າປາສក្នុងປັດໄຈ4ໃຈວະລະບັນນະບາດເສນາສະນະກິເລນະເພສຈະໃຫ້ເບາະປະວາລະນາລົມມະຈາປັດໄຈຈໍານວນ 2,000 ໄປຈາຍບາບາລະນາປະເກນພະສັງແຕ່ປະໄຈ4ນີ້ໃຫ້ປະໄຈ4ນີ້ຊິຕີອາໄສບໍສັດໂລກແມ່ນໂລກພະສັງກົງໃນນັ້ນໃຫ້ສັດໂລກຍົມນັ້ນກໍສັດໂລກໄດ້ນະແມ່ນຖ້າຕິດຫຼືສັດໂລກນັ້ນຕະໂລກໄດ້ອ້າຍອັດໄດ້ສັດປະສັດໄດ້ອ້າຍແມ່ນໄດ້ສັດໂລກໂດຍຄືຫຍັດຍົມຍົມກໍຖືຮູ້ໄດ້ປະໄຈ4ຖ້າພຽບໂລກມຈາດໍມີນະຍຸກົບອັງກໍຮູ້ໄດ້ປະໄຈ4 ញាតិញោមនឹងបើអត់បច្ច័យ4ក៏អត់រស់ដែរមែនទេញាតិញោមអត់មានជ័យវរៈនឹងស្មានតែហ៊ានមកសំពះលោកម្លឹងខ្ញុំមកជ័យវរៈនឹងសំពត់អាវកម៉ាខោអីជាដើមទៅលោកម្ចាស់គ្រប់អង្គបើអត់ជ័យវរៈនឹងស្មានតែជ្រះថ្លាជួលបុះមានតែចែលទេដែលគេជ្រះថ្លាជួលបុះហីបុះស្រាតហ្នឹងអាចែលបុះស្រាតអាក្រាតឥតខ្មាស់គេគោរពណាស់រហូតឥឡូវហ្នឹងនៅឌៀនឹងមានហើយ ទៅបុះនឹងស្រាតទៅតណលដល់ឲ្យដាក់បិណ្ឌលំឡើងបិណ្ឌតាមផ្ទះអ្នកស្រុកអាត្មាបែបទៅមរួចឯងគ្រប់អង្គមុខស្អាតស្អាតដែរទៅបិណ្ឌអញ្ចឹងម៉េចញាតិញោមណាហ្នឹងហើយទៅមរួចឯងចាំឲ្យគ្រប់អង្គមុនទៅកណ្ដាលអត់ទៅហើយយើងមើលញាតិញោមពុទ្ធសាសនាយើងហ្នឹងបើសិនជាប្រះចាក់តែជ័យវរៈបច្ច័យហ្នឹងបែបមិនបានបុះទេញាតិញោមឯងទាំងអាត្មាទាំងលោកម្ចាស់ដ៏មានអាយុគ្រប់អង្គហ្នឹង តែចែលនឹងគេឌឺឲ្យព្រះតាសម័យព្រះនឹងឌឺសម្បើមណាញាតិញោមសម័យព្រះនឹងតាមយាយីព្រះអង្គតាមយាយីពុទ្ធសាសនានឹងធ្វើអីចូលចិត្តតែប្រឆាំងជាមួយប្រពន្ធសិតតែព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនឹងឬតែសម្ដែងធលះកិលេសលះតណ្ហាលះអស់ហើយតែកូនក៏មានប្រពន្ធក៏មានគោក៏មានទ្រព្យសម្បត្តិផ្ទះសម្បែងក៏អស់ដែរលះអីអស់នៅស្បង់ជីវរនឹង បាត់ចិត្តអស់ហើយអត់មានឃើញអីមិនតិចផងណែសាសនាយើងនេះលះខ្ទេចជាងសាមណៈកោដំទៀតលះខ្ទេចមានតែបាតមួយឯងក្រៅពីនឹងសំបីតែស្បង់ជីវរមិនប្រើផងបាក់ចិត្តណាស់ញោមណាបបាក់ឯង
hay bà đào bần mục tè dưỡng tầm xuống rốt bạ có nhau đã bàn đấy nhiệt nhau phần miền bát miền ấy cái đấy mà khơi đi khơi ấy lục mà cha mật phe lục từ nơi sọc sợi lăng ca từ sọc phum mía từ điền năng lục từ điền năng lục nhà và kênh và oi mơ cung sầm đai thô năng chào bà tì ca sầm đai thô chào bà tì ca sầm đai thô thì khâu bò là sát một cùi bọt kề ăn cùi mục cho cái bọt trùng bình kề sót là sát đúng không sằng kri lang tê năng sát đấy căn micro tê chân đấy nhẹ nhõm ý có xong mới xong ấy mơ tới nhẹ nhõm ấy năng ấy hải trái năng kề ắt trâu ca chi và đạp và chay thế năng nhẹ nhõm tại và xong không đông sát sanh năng trâu ca chi và đạp và chay bà ắt chi và đạp và chay năng cứ ắt chốt bu hay tàng kề tàng ắt ma mình bu hay nhẹ nhõm hay bu môi tiết trâu ca bận ở bàn cứ chẳng hành chăn bu hay chăn cô chư ấy là ná một bu bu hay nhiệt nhôm mình đạp bát và kên và xong mình treo pha không ca đạp bát và kên và xong tê ao và xong đa thưa sai thưa chồng ca luôn anh ta đánh một bu thử ấy nâng sắc tốt thưa sai thưa chồng ca ban đội kia chẳng à sai là phật bò được sát đấy nè và kên bàn ở bàn sen na sen na tam cộng tam ở ram nâng sắc tập phật bò được sát nè châu cò sàng mình ai lục bu hay tận nơi pray đôi tê và toát xong pray tê và toát xong pray xong ơi bị khổ sống nơi chiết ti sẽ na sẽ nạ không đồng pray ở môi chỉ vật nè bởi dân nghiệp pray xong tam sử nôm po tê và toát pray ai gặp hiệp tam mà lo tham ác miền cột nâu thế đó không đồng pray sọt ngày ní liền mà đo rút pray nhập pray im rồi tái bỏ ăn nước khơi tha bà thôi ổng bơ đôi chân ấy xa vẹ tờ thà cốt tờ ngày múc ọt miền nẹ bù hề bà hai sọc ngay nâng miền cốt sát vì hia sát nâu tờ kìm chọn bù tờ môn tờ nâu prí nè nhìn nhôm nữa nhớ không bà hai miền cốt sát miền vì hia miền sở la chăn miền ấy là ọ bà nất chân bà nâng chọn bù phong cho tùm rôm ôi nâu prí đôi tê vật toát xong prí miền nẹ bù mùi hề chân trâu ca ti chùm rôp xê na xê nạ kỳ liên ở phê sử trịa trâu ca tham cài rô miền pẹt miền ấy chắc màn sọc mai dưỡng sở mạch đám kê bằng ca pẹt mối hát tập pẹt lục xăng sầm rắp chìa bao bờ xăng đài lô bà pịt chẳng đời xa nạc khơi bờ chạy buôn năng hãy bàn ạ nửa cửa bờ kênh chùm phua bờ con chắc cực vóng không xa xa nè nhôm bờ nhôm sầy nhôm chắc nàng nhôm khmê cực bờ rút có trâu ca chây và rạ phải cháy trâu cá bần ở bát phải cháy trâu cá xây na sở nạ phải cháy trâu cá kỵ liên ở phê sở chạy phải cháy đây tịnh lư kênh dây rương phải cháy phía xa lỗ kênh dây chùm môi lỗ kênh dây phải cháy chẳng ai bảo bảo sọ khỉ anh kênh dây lôi đó kênh mình đang dây phải cháy ná lỗ nâng có kênh dây lôi đó nè nhộm phải cháy nâng dây rương bần dây bị chạp đam dây bị lôi ọt miên hướng tẹt tôn nâng chùm môi phải cháy ấy hãy bà chạp đâm dây bà cháy ăn miên tẹt tuông lôi vậy khó khăn ý nhận nhóm lôi đòi lôi bà cháy đòi bà cháy hả nhé lôi mình miên buôn nè tại bà cháy miên buôn á tại lôi miên rọp liên rọp cạo mẹ đấy nhận nhóm chẳng lôi hay bà cháy ăn đôi khăn ý đấy nè nhận nhóm đấy tại dương trào prác khăn ông rút bà dạ nâng ai tâu chía bà cháy buồn bà bàn mẹn phía xa lục lôi cái an bà cháy mẹn ấy ọt miền phía xa lục đang lôi an bà cháy ấy nhận nhau bà cháy nó cứ bịa thà bà cháy nó tầm đó ngọt miền bịa thà lôi prai mò ta bà cháy prai mò ta lôi ọt ấy bà cháy prai mò ta ti à sài rồi bỏ sát chắc mà đây là ti à sài bỏ sát miền tăng pi bà xong miền tăng pi khởi rìa về hơi chứ ti à sài nó à sài bà cháy buồn năng à sai giờ mấy chơi và đã có prà bận ở ban prà đôi khné tiền sầm bay miền đâu đôi khné xây na sơn nam miền nam cài rốt đôi khné nâng hào tháp phải chạy buồn sơn đạp bàn đấy nhận nhau chứ bà hết phần nặng chân công bảo vợ đàn nam và kên lốp pi mơn phải cháy nè này công bảo vợ đàn nam kên lốp pi mơn phải cháy đọc mơn phải cháy mà phây mơn phải cháy ấy công ấy bảo vợ đàn nam tái phải chạy buồn bà này hay không phải chạy buồn đi phật bờ được sát nhiệt nhôm trong ốc nế cứ chỉ cá trột trông bẻ xong không sạch sạch
đò rạp na miên bạch chạy buôn cục cron đò rạp nu trẻ xong khăn ông xa xa ná trâu tay buôn bàn chẳng hai bàn du vầm phật đò rạp na ọt bạch chạy buôn trẻ xong buôn ọt bàn du tê bởi nhiên nhôm lên bạch kênh xe na xa ná lên bạch kênh bánh ở bát lên bạch kênh chây vỡ rạ lột lên bạch kênh ấy tổng ớt trẻ xong sọc chật mở buôn tiền đấy nhìn nhông chẳng bà ọt bà chạy buôn nâng lộp ọt bù hê nhẹt nhòm chẳng á, đò rạp nam miên bà chạy buôn chui trò trống xa xa rồi bò dương nâng ở cổ pram bò này tại bà ọt tê nghĩa mơ chỉ vô nâng đào rô chạc tam khmau vô mô đê vô mô ây phong chủ luộc phong bà bà nhẹt nhòm bà xa mây nhẹt nhòm bà cha bị đau thơm à còn là lưu quạt giấy nâng bà bà chua quạt đê phong nâng chủ luộc bò còn là chủ luộc hay từ bần là bát chậm ngày liêng màu vĩnh so đi đấy mẹ này lột chặt lột bông bị đắm là ngay còn là mà đo vuột mà đo cột vĩnh tàu tàu từ rồi lẹ chửi lụa xa thay mẹ xa thay dừng pe nhé chửi lụa xa chửi thay ê lư chửi lụa xa thay mà tọt đọt xa thay mẹ này chẳng bảy sáu ca này dây ca bọ sai bọ quạt nâng bọ sân chia sờ mày nô mà đo là lâu mai chưa thà nè buông bài mình sao đây bạn ta đã xa kỳ dô tam xa mày cả dường mơ ta chỉ nói như ông cha bị khám mênh quạt bua miền bạc đấy có tầm miền bạc thê chuốc có tầm miền ở à lâu này bạc còn tại đạc của một đôi cửa chọn nhận nhau sạt sạt na nhận nhau mà khôn trọng bua được món ấy nhau chỉ vô nế mơ cổ bỏ ông lộn cha pra mơ thầm ai pra mơ miền chỉ lộn na đôi môn lượng môn mà hiền cụ tật ấy ở à lâu này mà ngay cụ mà rồi đo ngọt nào đã bỏ phần năng đấy nhận nhau ở miền hà ở tận đây hay sral srul prak miền chay miền đây chọp chỉ voi bay đọ bị đam trong riêng sắc xa riêng sốt mình nghĩ ba này nhiệt nhau mai là lần đi cướp vạn nhà cướp vạn cái lấy na có tầm miền tì na có tầm miền hay bị hia môi môi sao mai đam tham ai lưu cha cha như vậy ta thơ bị hia môi trâu sừng cốt ơ chào đi ca sừng cốt ơ chào đi ca bảo man chia bổn phật ông ấy chọp bị hia môi hay à lâu nế chào át tì ca tại mà ông ai thôi bởi hiệp bởi bàn bình tôi khỉa với nhé nhận không chưa là chẳng hết nhận không chưa chẳng hạn vâ tì môn bởi hiệp mũi chào át tì ca bởi bàn là sở cột à lâu nế bởi hiệp bởi chào át tì ca mũi ai thôi bàn chẳng sở mây nô bà sân lược mà đại sở mây ni thầm ai chưa bà xong át miền nè át miền bùa chả nè hãy đòi xa sở máy nhôm tùm nớp nhôm pra ấy sắp cục tùm nớp nước bàn nước khơi một xong nước ai lột nước tùm nớp tam dương phong bàn bàn tùm nớp đôi nhiệt nhôm miền chiên sát miền của văn sát miền xây xây sát ảnh đất tần lột nước ở bàn sát chẳng tử chả nhé ở bông chỉ vô sát đại tử ai cột sát ấy tử ai bị hia sát ấy tử lột miền ở rộng nước chỉ đạt lạc nóng buộc là hãy bảo ạt miền tế tuổi dũ bàn mau nó nhiệt nhôm nữa nà nhôm nữa nà ngay tuổi du tới chắc bàn mau sừng cung cây sập ngay ni cây sập bài sừng họ hỏi nhiệt nhôm hay dương kết mới pro cây ở lâu sọ lần của man po ấy mà ba bảy po của miến nà nhôm nữa nắng pro cây ở lâu á hay cả vấn cây pẹ mà kháng pram của bán ấy ở lâu đấy nhiệt nhôm cây sập bài mà cướp ống và sân đôi cây ấy đang pẹ của man bung đạo ở nan đây tầm không tân tay trình bị tiệt máu tròn bán mà chỗ không ti ở làm vật hai tro trung vị này tro trung thọ a ơi trẻ bồn sa sna chủ mua nhiệt nhôm năng chui tro trung khnề lo bận đang ngay ai tròn bán nó nhiệt nhôm còn tro nhiệt nhôm chả na tham ai ơi rồi mà bô ai ơi mau bật trường khnề ơi mà nấu nghiêm smang smart anh chăng thả tròn bán tham ai chứ nhiệt nhôm tròn bán đấy bạn tay lục tròn bán á nhiệt nhóm tròn xong cót chết tạt thma anh ọt tròn đôi kề đi bảo sân nhiệt tròn mình bán tự bạc tăng vì dũ mẹ lâu đà lâu với nhiệt nhóm bạn sở xa lục tròn bán á nhiệt nhóm xong nâng sở mây cao bao nhiệt nhóm sở bay một lần hai bệ xong khăn ông xa xa nà bọn ai tròn bán trốt trông nâu vọt ở rám chút nhiệt nhóm bán trốt trông tặng ọt bay lửng nghịch bán trốt trông tặng mọt thlọc bọc bao thlọc chriêng thlọc hôi lục bà lâu ấy nè bà chriêng còn bao đây ta nâng ấy mẹn kìm khá đấy bà chriêng còn bao đấy nhiệt nhau
Bạn ta mò mọt nâu tử tê đau như vậy chắc mà nó chọn chứ riêng chọn này ta. Bạn ta tâm rúi tư ở ban dây thô nhiệt nhôm mở. Ai trom ban chứ riêng, ai trom ban rôm, ai trom ban trô trông vì nây sạc hai chút nhiệt nhôm. Hay sọ cao ban ro cao, chám cao ban. Hay mà ta còn trò nhiệt nhôm đang cực rụng đang hiền lẹ bong sọ cao nhiệt nhôm mở. Nhôm hiền lẹ bong chám cao ấy, thì tục đã đại nhẹ kia kia đó. Ní cao tịch nhẹ đại dây ná còn cả nhiệt nhôm năng ngay cầu tịch, lương năng ngay đang trẻ song khôn ông sát na lục ảnh tròn ban khôn ông phết chìa bạc về trên, hay bầy nhôm ăn tùm đông bầm rông phải chạy buôn năng tế, chọc bầy hiện nhôm, chọc năng chọc sờ lại che tùm máu nát viên đạn một bố hê, dường sờ mày nấy thả ọt che ấy so giặc hỏi na tờ thơ sùng năng ban mà ngay mà mượn đấy hiện nhôm, năng ngay, hay bờ sân chia nhiệt nhôm bột bò được sát tổng đốc và đông ban xong nâng sở máy đi riêng sốt ban tràn bè xong thạ bẩn đất tràn na nhiệt nhôm sọc không mày bè xong thạ anh nụ bẩn đất có tràn bè xong thạ bà được nhà bắt rất là tràn tiệt mà nay cho rọ bàn tràn na nhiệt nhôm sở máy đi cứ chia sở máy để riêng sốt ban tràn chẳng là say lỡ phải chạy buôn nhiệt nhôm ban ốc vật thầm phải chạy buôn lơ nhiệt nhôm nẹt thôi chửi môi nấc bề sang khẽ ra tận nát hơi bề sang nốt cứ chỉ sải bon rồi bắt bột bò rồi sạt nè nhiệt nhôm nè đập bàn nè chân là sạt từ quạt từ từ nè còn ngày sau từ mà đo ngày sau từ mà đo lục kéo vì ngày sau chăn đây ta men lục chăn là ngày sau đây nè làm men sau từ mà đo chung bàn từ chồ chăn bàn từ hay kéo bị chung mày chồ chăn mày lục nó chăn để sai cho rồi ngày nè hay tùm rôm ta ngày sau mà sau tơ mà đo nó được nhật bệt phong nhiệt nhôm là cái mà sau tơ mà đo được nhật bệt phong lột ở năng đọc bà pu mà gần nó năng á men lột chan đang ngày sau này nè chan ngày ở sau chan để ở nhiệt nhôm ngày ở sau chan đấy á chân còn tơ quạt đang ngày sau á ngày ở sau tơ ớt lột tịt tịt tao nè nhôm miền hộp ngày ấy nực khơi lột tịt vắng lột quạt ấy năng bàn ấy chan ấy đạm mà chan tơ và kềm lột tơ đi lột mấy tê ở anh và kê là hốt đấy nó bằng mình và kê nó đẩy chan lắm đấy nhiệt nhở nó ngay tờ ớt lô khla tớ cũng chăm bạch đó ngày sau hay tờ bao chung bằng tăng tờ cô cái chan ọt cao đang tăng tờ cô nhiệt nhở xua bóng của bóng mất khăn ông vật bê chung bê ấy nó chẳng hăng chứ đáng đó là bê chứ đáng nó chan bao bao nhiệt nhở lột ở lâu cái miên kia bỏ ai à mình là o nó cái mình lúc bỏ ai nhé nhổ mày nhôm đôi tòa là hốt đấy nhôm nữa năng ngay chăng tôi dương bị phịa đây nó nhiệt nhôm đấy, tham ăn đang sủng đây, bề thoa không phổ vát ở đó ba, bề mà ha xa vẹ, bần to pì ngày muốn tham ăn sủng đây, đào phổ vát phở ăn bần đô lệ phịa để phịa trẻ, cứ phở ăn ti đọc rồng pì, à lâu vào đào pì nấy đọc phở ăn ti đọc rồng bầy, cứ phần niêm tháp phần nẹt mòn tan nị bật, ê tạ được kẹ cầm pu lơ bị khẩu tầng lái. Thầm này thầm là cả thật. Sao thầm là cả thật ấy. Thọp lưu ấy chả. Thọp lưu bịa thầm là cả thật ấy chả. Nâng ấy thầm là cả thật. Cứ cầm bố lưu bị khâu tầng lái. Thầm này kháng sầm đầy thơ. Thầm này kháng bồn thơ. Thầm này kháng bồn dôl thơ. Thầm này kháng đất nôn bồn dôl khăn ông bệ thơ. Chẳng lục và cái này lưu bị khâu tầng lái. Thầm này thầm là cả thật ấy nhận nhớ. Ất miên bị khâu nè bịp đồ chê. Sở mày bệnh cứ bệnh bị khâu bệnh đã hắn bọn nè mòn ta nị bọt. Hai đấy bàn lộc miên niêm tha bọn nè mòn ta nị bọt. Sở cầm nát bọn lộc nâu nâng thôn nè vật thổ. Sở cầm nát lộc cao chủ môi nâng bệnh nhà cao đai nhẹ đai. Sở cầm chủ môi khnê nhẹ nhóm. Nâu nâng tức đây rồi bác rong cả bà lập hoa. Rứa con nó có cả bà lập hoa. Rứa cái hai môi tiết cả bà lập hoa. Rồi cái hai môi tiết đã gặp bán lạ vật thổ bổ rây gặp bán. Tớ bán bởi sốt mộc miệt đà đã bán lốp bởi niêm thá. Mòn ta nì. Mó nô trường to xã nô xã ấy. Mòn ta nì. Hay lốp nóng chmô thà bón nạ miền nục. Các mỏ đài lốp đã chmô lốp thá bón nạ miền nục. Nhôm ơi. Cả lấy tớ ná. Lốp bà lao nổi nè. Nực tia hả? À lại tia áo, tia hai tia hai mau. À lại đặt đập lụng đi đằng mau mà màn chọp lưu đập bạch sập ống tích tia đằng ổ tử.
Mom tập lập tập theo vinh mau của man. À đây à tầng ao nhom. Ta đào mau chọc bay. Ta mình chọc cái riêng có slash sân tập theo cái mặt lại tiệt đấy rướng á nhiệt nhom. Cứ mà rướng về nhom man. Ta mà kề chọc ấy nó nhiệt nhom. Bàn tham lực của vật mà xa vẽ nó ngồi nhom. Sợ máy nó khơi sợ máy pre nó ta lực bíp sợ máy pre nó giảm mấy đại lục ban chi a đã hòn mùi mùi nó mau bị bôi nhà của sao bàn lục nó vẫn vật giảm nè. Cái mong phim, mẹ đà bỏ lỗ cử niềng mòn tàn đi nâng đạch mô thả bọn nạ. Bỏ đạ sổ, nó trường đỏ, bọn nạ nhận nhầm. Vâng. Đói, an tha bọn nạ mòn tàn đi bất, đòi lốt chìa bất rõ bỏ niềng mòn tàn đi. Chẳng kì cho ra đà an sở đốc, chẳng mô sổ mày nô. Bất rõ bỏ nạ nạ, an đạ bất rõ bỏ nạ nâng ngài. Đôi bởi niềm lốt tha bọn nạ chẳng kìm đà hào ta. Ơi lô mà cha bọn nạ để cứ lô mà cha bọn nạ mòn ta nị bọn chẳng. Đôi bà sở đấy bọt ta nhận nhau. Bà sở đấy bọt bà niềm lô ta ốc bà tê xạ ta nhận nhau. Càm toàn bộ ốc bà tê xạ tê. Bọn ta mẹ ta bà lô niên xà rây. Tôi là bê bù hai kê mên ta xoá chú lô ốc bà tê xạ ấy. Kê xoá niên xà rây nó. Niên xà rây nó cứ chia cầm bù nạ miền. Đại miền ốc bốc miền ấy chìa mê sọc mê ấy nó nhận nhau. Nó ốc sọc ốc bà tê xạ kriêm năng. Chẳng tôi lại bố hai kê hào lốt thá xa đây bọt đời đăng ta lốt cứ chịu bọt rồi bọt nên xa đây khá nhớ nhận nhau chẳng mà cái hào xa đây bọt tàu kìm đá hào ốc bật tê xa tê đôi nhôm nó sọc năng chẳng xua đà con y có đa mò nó khởi con y có con bằng con gì có mò ấp sơ hà chú mô năng nghe con y có con y khó năng con y ngó con tù ngó tụi tì hoa chẳng nhớ nhận nhau. Nàng ngài chẳng bọn nạ ní cứ chỉ con rồi bó mòn ta nị bật chẳng kì hào lúc sở đốc ta bọn nạ mòn ta nị bật chía prem ha sa vẹ mũi phần này kháng prea thơm là thật prea vót rồi bỏ lúc ca đề lúc miên vây vật tình yêu ca chẩm ra anh lãng khăn ông chi vừa phiếp cửa xa mần chỉ nạ cỏ chỉ nạ mật xung khăn ông rừng vông khăn cửa xa. Đôi chìa trò côn bỏ lốt cứ chìa đẹp tụ tiền. Đôi chìa bà nhà con đại nhạc nó cứ trâu chìa ôm bỏ lốt. Ôm mà nhìn nhóm sẽ ôm mẹ. Nàng ngài trâu ôm bỏ lốt. Chẳng mà này thằng niên bàn ta ni nâng trâu bồn sợi rồi bó. Bà nhà con đại nhạc. Hay bà nhà con đại nhạc nhìn nhóm thọc khơi không phải hiên lực mà riêng tầm môi nhìn nhóm thọc khơi nhé. Tạ bỏ phẩm bay nẹ mà nẹ lực sầm riêng pin chê thằng ạ. Hay bà nhà con đã nhận lực tầm mùa gì thật khơi nhé. Mời gì trọng mà thật lộn. Nào khơi nhé. À tiệt ạ. Mên priêm bầm bay nẹ tiê bọn nô. Nhận nhóm sầm mây mơ. Mên đã khơi khăn ông bà hìa. Cùng nô khăn ông bà hìa ấy tế. Tớ. Nàng ngay tạ bọc bầm bầm nẹ tiê. Tạ bọc nâng lực mà riêng pi. Tha bà sân chia. Bà rì bà rò ni tự bua. Nàng bàn tra chia vào bốt tại bà mân tự bố tế. Nàng bàn chỉ đại trạng. Nàng không tế. Tòa là bê đọt priêm khmênh. Chỉ kê ti vòng bay. Nàng cứ cao đang nhẹ priêm. Lớn mà riêng tầm môi tế. Thả ớt nâu cực rộng tế. Tế cứ bất chỉ bàn tra chia vào bốt. Nàng ạ. Bà nhà cao đại nhẹ. Nàng nẹ tia nhé nhìn nhớ. Dù nào. Chẳng sai tờ bà hìa tờ. Xong lột mơ định mất bà hìa. Nàng lấy nát cu hút tờ bà hầm bay rụng nàng. Thầy lớn mà riêng đây chẳng nghe nhìn ngang. Nàng bàn đây thầm mấy. Nàng ạ. Nè để khám hình dân kế cứ bà nhá cao nà nhẹ. Chẳng từ cô lột nó cứ sắp tới nè tiê đúng không? Chế chọc trái vết tất nhiên nhau. Bà cài tiê chứ. Chế trái vết chọc bà cài tiê chứ. Xong bây giờ mà nó có ra đá mơ đăng đầm ớt nhiên nhau. Đá hơi khơi xin nam chương nó chọc đấy mơ đăng. Nè mà nó nắng. Chô chận chè. Chô chận chọc. Rồi hốt đó. Xong mây dân kỳ mơ nó. Xong mây dân sọc ngay nó có mê nè tiê đời xa cái dao đáy đấy nó nhiên nhau. Đá khơi mê nè tiê cái dao đáy vậy. Cái đầm mơ bà đang xa lôi á, lâu tổ ní, ô lôi á, lâu tổ nó miền lôi. Thầm mà thầm lôi chà chà có tay chẳng, tiên đây mà, lâu ní ở miền lôi ở linh. Nó miền nạ miền tì chẳng ta nhận nhầm tay kì mèn tì đôi dương chìa tha, có họ lì chọt chọt lì của họ ấy. Cứ kì tì mèn tên, kì bà con kì. Trò cô rồi bà bà nhà con này nhé, cứ sát tay chỉ nẹ chè tu tì chẳng ạ. Rồi hốt mà đó, bà con đại nhẹ nắng có chỉ nẹ tu tì đây. Tại đời xa chạy trên kê bên, priêm chạy chạy một phần đẹp sạp cho lọ. Chẳng sao khu này không nên trên kê tôi bật bốn con cháu chạy chạy một bây nè anh tự bố. Bàn tay buồn rụ về, hoặc thì dễ. Và bạn,
A sĩ chí mà hà ni em bàn đã buồn nè tự buồn. Rồi hốt đó lục mà ơn tiết màn ơi chú mô ta banh chạm vào kì bị khâu. Thật lọc lưu đề án. Nàng ngài côi sẽ đạp thuộc bè hốt nè nhìn nhóm. Tầng trăm bà ơn là banh chạm vào kì chẳng. Còn nè ni tự chỉ khó môi bằng cát bó. À nhá cao này nhé. Tôi chỉ cố rồi bỏ niên màn ta ni, niên màn ta ni nè. Tôi chỉ phôn xây bằng cát rồi bỏ lô. Dù lết bà năng. Sẽ đạp rương nè, sẽ may đôi dương mơ tù tù đây tốt nè nhẹ nhóm. Bà nực thà ạ rụt mơ, bà nay dương nực khơi mơ tù tù với cái tam đàn ở mấy rương chàng đài. Bà rương nè, tam đàn bàn bọn nhẹ nhóm, mẹ đôi tù tù tam đàn. Ở tầng lửa ngồi dây nhẹ nhóm nè. Tòa tay vây vào tình yêu ca thông láng. Trời bà nhà con đại nhà nâng nì môn mô cầm bí. Còn rì chì cứ thua anh cung bà xa má xa mô chì ơn mà cha. Thua anh cung bà ơn xua. Mà nì là nhà con đại nhà. Tớ nì môn tổ na tiết bê đề trên bí đề tha cột tàu. Thả bà bất bà ơn đà chà bà rát khá nhóm bà ơn nì môn tớ. Khang sọc cầm nát khá nhóm bà ơn. Nâu ai tôn nạ vật thộ kriêm. Rứa ai đã tôn nạ kriêm vật bàn. Tớ đầm bay bà giáo cháy. Thà tớ đầm bay nòm khmôi mọc bùa. Bùm bùa khmôi. Bùa khmôi nâng. Mơ tam chả rắc mơ tam chả đầy da. Tớ cứ chia mở nụ bù cái. Hôm nay khang sầm đầy thổ. Mơ đăng tiết á nhìn nhớ mà toàn bùa bằng đăng. Và anh cùng bọn ấy. Nì môn mọc càng tôn nạ kriêm. Tôn nạ kriêm mà đó chụp nâng bọn nạ. Sư bọn nạ thà chọn bùa tết ha. Bọc bật lục ôm khá nhóm. Cả ná chọn bùa. Lưu để chọn bùa chọn có bổng bùa tên bổng bùa hai bọc ở đây rồi bỏ lô để sang bổng bùa hai chô chất nay khang ti ngọc rủ ngọc ạ chô chất nhộn nhẹ đòi xa ban ôm nâng tu miên phong ôm dịp rè rồi hòn hay tu miên khmui nâng ỏi tăng thật nâu khăn ông cam mặt thàn dược nâng cam vị cha rả ná nâu cam mặt thàn nâng chia rằm. Đoàn nâu sẽ cái đấy pra chạc nâu kỳ lê. Nâng toàn hà đợt tây tớp ban mình dư bò mát xùm rách prea đợt hòn tờ. Chia xùm máy bạch cho bọn cò bọ. Rồi bọ lôp để sang phân hoa hay nông nông phê chìa bạch cho bọn bọ lôp. Lôp tay anh tay tử tuôn tuôn miên phì khâu pram rồi ọng. Pram rồi ọng nâng nâu khang. Sốc cầm nát bọ lôp đôi khí nhẹ nhông. Nâu nâng tức đây rồi bọ nó có cò bà lạc vật thốt bổ rây đài. Từ bố cho môi khá nên tôi mình làm phí cật tha vật thổ tiếng đọc. Tôi mình rồi hốt bàn cổ mà vát bỏ lộn năng bàn xâm rạch bà rà hôn đôi khá nè. Thấy bố vát bỏ lộn để bàn xâm rạch bà rà hôn nè. Bàn sang phân hội bố lăng bàn xâm rạch thôn nè. Đòi xa ông phí xâm mây đâm. Cao phí xâm mây môn bà bút chìa mà chắc bắt tầm một trạng trạng đăng lăng nó không lộn. Môn nó nhận nhóm mẹn cổ vậy môn. Bà này ta bỏ ông chạp bà đệ sàn thị hơi. Ta bút bà niêm bạch tầm một trạng nâng bỏ ông ở toàn bán. Trạng đăng chia bà bút tề. Ông chẳng bọn nạ ni. Bàn vô vô cầm nát cao chìa priêm mà hà xa nâu nâng nó có hong xạ vật tầy. Miên trọp xâm bạch chả ra nhẹ nhóm. Đà là miên niêm bà cót thà cô đầm. Cô tầm mẹ. Bàn dương an khám ai nâng thà cô đầm. Chân niêm bỏ lúc, mô bỏ lúc ta cố đâm chẳng ảnh cái hào lúc ta cố đâm priêm, cố đâm priêm. Tôi hào tay trọp xâm bạch nâng chân hồ hìa nhẹt nhóm. Chân bản ai nâng chai vi. Thôi nì bàn phơ đô bàn chân bê. Nực hơi như thế. Trọp xâm bạch nâu ốc bỏ má priêm bay đôi chia. Mình nô đài nâu chìa môi đằng thân nàm bử. Nè nhẹt nhóm. Nhóm. Lúc nào nè. Ờ, triệp đôi thân nam phư. Hai đấy bàn lô kết chẳng nhận nhóm chung ngon lệ. Mấy thà trọp triệp đôi thân nam phư chẳng nhận nhóm ạ. Nhóm. Mấy tấn. Trọp mấy bàn triệp đôi thân nam phư. Trọp nế bàn chỉ triệp đôi thân nam phư á nhận nhóm. Mới đã trọp xâm mát nạ miên chả ăn đăng ngay. Thầy á, mà ngay định lụm sửa lên nhận nhóm. Thầy phong nà môi chỉ bẹ kê phong đang đặt kê bọc ai rừng bọc nà môi kê chong ca ai nhô tơ phong tì chong kê bàn phong đôi thân nam phư hướng ấy nhận nhớ mà ngay bọc rục dương chăng ấy chăng thân nam phư được bớt bớt châu không luôn chứ
ជ្រៀបពើតនឹងដូចតាមពើយើងនឹងមានលុយច្រើនដល់គេចងការទៅទាគេមិនបានផងអំណាមួយអាខ្លាចគេខ្ចីទៅគេបោកឯងយកទៅទៀតផងមានឡានក៏ប្របាក់មានម៉ូតូក៏ប្របាក់មានផ្ទះនៅប្របាក់ដល់ជូតផ្ទះនឹងទៀតខ្ជិលលោខ្ជិលណាស់ញាតិញោមណាណាញោមណាកាលនៅក្រតបានផ្ទះថ្មល្អស្រួលចិត្តបន្តិចឲ្យតែបានផ្ទះធំតើតែបានផ្ទះធំខ្ជិលរបស់ដីទៅបង vì thông bế nhiệt nhau chưa là bỏ đầy làm phư môi nhiệt nhau khởi nhé chưa bỏ đầy ban mô tô thà sở đâu đọc môi đó phải phót ha lớp ban là đọc pi mò tiết ban là lo nó khơi ra ban nó vừa scop chết một ngày ngay coi được chu và lại đây tích lại đây tích thầy lại việc lôi lại việc lại việc bay cho dân ta chưa đẹp thầy chưa đẹp đôi ta miên lôi ở cái chay nó ta vừa sưu lơ sưu toàn là cái bao tóc tăng tàu chết luôn này gì này chẳng nghe thấy nẹ miên đình sâu lụa đôi nhẹ cro đấy nhận nhau nữa men đấy men nè ngay nẹ miên đôi sâu lụa đôi nhẹ cro đấy mà nẹ cro mà mạt mà co lụa lúc ngày trăng không run nè ngay bàn tay nẹ miên đâu với phi anh che với phi anh chồng mình nghe nhé nhận nhau chẳng hai ban lô kết tha trộm sập bát cứ giật nam tư chờ đợi nè hai pria bay đôi chỉ qua chiếc trâm tay ông cảm mình ban qua luôn này bay và nó ắt qua sao chẳng lẽ bằng trọng sẩm mặt nắng tự bố chia tạ bỏ cô đam priem nắng ấy nhận nhau tụ đạo cô đam priem mấy tụ ăn bàn này nhận nhau tụ ăn là bác còn nè nè nhận nhau nè đang ngày quạt cá chía cô đam priem nắng tranh tự bố tới nhận nhau chào trọng sẩm mặt o bây giờ người lớn cha mà chào đó nhận nhau mẹ này bộ phun coi là o côn coi là o nè ná hiện đại chật tự chào bộ phun nó ta nó bảo dương ở lâu miền hiền lẹ thế bởi vô thái miền mẹ nè ta mẹ nè mẹ ta ta đấy vậy ứng pù pù đây đó nhận nhầm nè pù khla thế bà lẹ bong bà miền ấy miền để vô thái ta cô đâm mà priêm lẹ bong nhận nhầm chào ông hãy tự bùa chia tạ bò nè tờ tam quát tờ pram rồi nè tờ đo tăng ở sông môi phần riêng còn sao từ giờ môi năng pram nè dù dù tôi rốt tam từ bôi cho môi ban chấm nuốt mà mơn bằng bay phòn nè nè từ chả đó nhận nhầm tôi miền đâu sầm đây là o tôi miền đâu ca o đúng ban con sao tầng o nó sầm đây sầm má bạt bằng bay năng áp nhiệt pram sầm má bạt bằng bay áp nhiệt pram mình lên thế nhé nhiệt nhầm giữa ngọt ban đấy sập ngày đấy té cô đầm nó ai tôi miền ban sầm má bạt bằng bay nắng áp hình như pram đôi chia rupa chiên buôn ở rupa chiên buôn bẩm bảy áp hình như pram miên tập ở sao tạ tập ở chạ khổ tập bên ở phía xa nó sẽ tệ nhiên chết to bạ để danh nhiên a sở vẹt cái danh nhiên đấy chẳng thật chẳng lúc ban sở mạ bạc bẩm bảy nâng áp hình như pram tay áp ban sở đại thô thế nhận nhóm nẹ tăng mầm mơn bẩm bảy bọn nẹ cứ thật nó không krom ở vát chùm bố cô đâm tạ bọt tăng ọt rồi hốt đó sở máy cơ hội mốc bệnh sở máy xăm phút chỉ ông mà cha bệnh niêm bắt tầm một trạc bệnh ông bàn trạc đắng lăng khăn ông lộ bàn trạc hắn á nhìn nhớ chân lộp tạ bó tạ cô đông tạ bó nấy tự bố tăng phì môn bệnh phút bệnh niêm bắt tầm một trạc trên sàng phút đô chân bố chìa tạ bó đi toàn tại bệnh sở máy xăm phút bệnh niêm bắt tầm một trạc bàn trên sàng của phút đô hai bàn bố hai bàn sở đại thó cô đâm tạ bò này lang chỉ nẹt cha chửi đi hay nhận nhầm cả tờ bu vây khmênh tờ bộ bộ bút ra đắng cha chửi đi ở toàn sạp thế nào cha chửi đi tay nó tu miên côn sắc chùm luôn mà mến vòng bay pon nẹt đang đỡ đài thay môi vì lia bộ pon hả sao mày chứ vì lia bực lang vì lia tiệp phư lang nhận nhầm bỏ ăn trông bỏ mà mơ nị say sạt ta sạt na miên ở bạn nị say cho không sầm nay nhiên bỏ ăn bệ sở ma sam phật ba tâm một tơ rạ ông bẩm ban mơ tóc khơi cô đâm tạ ba nương côn sa tiếng lái mùi mến bẩm bay quan rúp để tơ ban sầm đại thọ tơ ban về liệp bậc lang lục niệm môn mau khôn lục nhận nhom ắt oai xa vẹ nạ đắng nè niệm môn mau tai mũi bẩm ông ai nhỉ khôn chỉ vô tơ và đạp đội bạc tơ niệm môn một cắn tí à sâm rồi ba cô đâm tạ ba nương côn sa tiếng lái tơ rô play chơi ơ nhận nhom tờ đó play chơi nào play ơ sao tệ kru tờ mở ăn tờ mở rút nâng tờ bỏ nâng nâu nâng à sạm nâng
tập ban cậu đâm tập bóc quan tế cử lấy khơi pre pleem ở đại school pre hay cầm đại school nè buộc không sa sơn này như này quan tế cử lấy khơi pre pleem đăng nỉ say nghe nhau mơ trời đất đăng tập văn thầm mình đâu nè mình men miên thần nè cầm dương nghe mình đâu nè chia nè ở đâu kể lại hai chia mình đâu đòn đòn pung pung miên này nè điệp đội bản trong pia sắm điệp trăm a sơn nè pung lo bản nè luôn ấy công a sơn nè tiệm chẳng nên môn pre sama samput công lơ asana pu tèo hay lốp có công asana tiệp tèo san tình yêu chỉ môi phong sa xua phong tới đăng tập phong tra đăng lang không lộc bật bạc cát mén nọ như anh pi côn sa bẩm mơn bẩm bay quan bẩm mơn bẩm bay quan rụp nắng tờ đốt lại chơ toa tờ lấp mà vĩnh đâu pi chừng ai mơ tóc khơi kêu khơi pre kịch thả áo nó cho một cô mò bị na có công lực a sơn nạc bù chiên kru anh chế anh cần tà miên được kru anh tê đài miên mà hát tờ đất miên côn miên a nạc phía chùm này đang chết anh à lâu miên mà nẹ công lực a sơn nạc bù bỏ hai chia nẹ nâng bù chiên kru anh tờ tiệt bà sân chia nẹ nâng lực ngông tê kru dương đang ở bàn đi sai nháy kru dương mơ chở đất đăng ấy bà mà nó mình thoa mà đa tết kru mà ai công lơ à sản để đòi xa mà nó đi ô cha mà nó đi xâm ba ông mà nó đi bà xa tớ ban kru dương ở công à sản đạc bộ cô đâm tạp bó mơ khơi con xa đăng thật màu đó cứ bật chỉ con xa thoa anh công dương này lên bàn thoa anh công prea chẳng tạp con xa chỉ môn sần con xa vào đó tạp nè nè tặng ô khá nè công thoa anh công nhóm môn nâng prea prea nè bà ông công nó tên cứ chia bộ bút bà con ai lơ lộ cô nét cửa đốt bỏ ăn xong bay tại dương ấy có thoại công bỏ này cho nét cửa đốt pre-sama sam-put ai là ớ bông bố chiêng dương cùng ai cửa đốt dương môn cửa đốt pre non phía cửa đốt bỏ ăn thế nhận nhóm thoại công bỏ ăn thế rịp châm dọc phai chơ nét bản nét tạ bỏ nâng prey ai xây nâng prey miên ai chán nhận nhóm đại bay tạ phai chơ đã nhận nhóm nữa miên dương ấy nát bàn vô chẳng hạn bà kê nộp với cả năng ớt ấy dương nói nén bẹ nói nó nóng đằng ngày na phong tăng pi sờ mai bột ăn từ một từ đã máu nhiệt nhóm tăng pi mà sen cạn môn nó chẳng bẹ sờ mai sam bột chỉ ăn mà chắc bẹ ăn trong từ tua vô play chơi đập bẩn nát hai bẹ ăn trong sình chẳng mơ xa bẹ bẹ ăn mùi sen bẹ ăn tiết nơi đường vạn miên bẹ tây chẳng ao nhà kẹ xa bẹ đặc non bị khổ sáng mùi sen bẹ ăn nó nỉ môn mò can ti ở sầm nằng tớp đáp là ông miên bật tay chăng dây bia kẹ xa vẹ rồi bác bóng xa mày nó cứ bật niêm ta vị mà lẹ vô đã sẽ mô nồng lo nhận nhau vị mà lẹ cứ chia kẹ xa vẹ bác bóng đợi dương xa mày bật dương là kẹ xa vẹ cứ bật xa đầy bọt kẹ xa vẹ chuyên cứ bật mà mô cử liên chăng vị mà lẹ nó là kẹ xa vẹ xa đầm thá ta bật xa mà xa mô chì ông mà chăng này dương thì môn tư ná có bị cha là na đòi nhiên sợ đập ra hắn đắng anh ấy nhận nhầm bị cha là na đòi nhiên ta áo phong bàn nị môn riêng tờ can sầm nè cô đâm tờ bò hải chẳng ngày lâu ní cầm phong đại miên bật tê chong ói dư ngày nay non bị khổ sang tờ can tì nô non âm tơ nhận nhầm phong có đâm miên bật hai đợt tê bật bật đại vị tờ cạ tê đắng đó à kẹ xa vẹ mị ở vị mà lẹ nên nhận nhầm non bị khổ sang tờ một sen phong nhận nhầm đang thập prey bật man tê cồn sáng rồi bỏ tạ bỏ nâng phẩm bay mà mớn phẩm bay toàn rồi chậm nay xa vẹ phóng cứ mùi xe phóng thì môn tơ ti nô tổng ạ còn tới lúc này môn tơ ti nô tiền mùi xe ăn ạch cả lành cung á nhẹ nhớ cho sát tạ phóng cho tổng ạ miền đập rẻ mùi bàn cung chẳng nực hơi anh ta mình nghe bàn chụp xa vẹ đồ chân mà lăng thế cầu đom tạ bỏ nâng cọp ra cồn sáng ôi tờ rốt tổng ra kral asana tờ rô sát tập ca tổng ác nhiệt nhôm là ô bởi nất á kral asana ca đôi đầy nhiệt nhôm bài tập ca chẳng á bài tập ca nâng bởi dương kết sở mai nó kể bô chia tập ca chẳng anh đã chỉ asana sầm rạp lục cùng cùng lợi asana nâng con sơ tiên mà mơn vòng bay poan nẹ nâng nôm kênh đào svay rộp tặng phâu tật tặng phâu cục nâng bán ca mất thôi chỉ asana thoai bè sở ma sàm bút thoai ở kia xa vẹ sở đàm nâng hai thì khẩu xong chùm nuôn mùi sen ọng nâng bà kênh phai chơ đọc bản nạch khăn ông thang ngay nâng bè bì khẩu xong tiền lai miên bè sở ma sàm bút chỉ đám chô lì rốt sở mạ bản
Cà na chôn ở rốt xe mát bát ọt thôi ấy thằng ọ mừng nhiệt nhầm. Hỡi mình ban thì môn tập ban là ba tì nà tì. Cả lầy nà cả ọt bàn ấy cung nâng mà cả lầy. Trâu bộ tạ bọ thằng ọ nâng ai nhìm. Bộ tạ bọ thằng ọ nâng ai rẻ xa. Bọ phật ai. Cà phì ai đôi xe đây xe lánh. Pê đẹp bè chôn ở rốt xe mát bát nâng bị khẩu xong chẳng nô. Tầm nay tầm đó người đương đang đôi bộ vật và bác bè sở đây bọt đài. Đôi bộ vật và bác bè mà hà mô cờ liên đài nhẹ nhóm. Còn thà sự điên khá khó khá nha nâng tù ẩn cứ bè câu đầm. Ta bỏ tê nì nha nhẹ nhóm. Nhóm. Rồi hốt đàl bè sở mà xam phốt và ông chanh pi nề rốt sở mạc bạch. Khá nông thang ngay tì phẩm pi. Rịp châm bà nát tiết nhẹ nhóm. Nâu play chơ tương lai nâu ca sở nạ tương lai. Tớ bán bè vị mà lẽ nâng bọn ông ai xâm đầy thó. Sò xa ạ mô tình yên nâu. Bọc phá xả nạ nâng. Ông bí ạ nụ phiếp nây xảy nạ xả nạ đầy thơ hái chùm bùa xăng. Xa vẹ tương lai rồi bọc tạ bọc cô đông nâng. Cơm chùm nuôn mờ mơn bầm bây bọn rụp. Bàn xâm rách ạ rà hôn tổng ốc nhận nhầm. Ả rà hôn xâm rách tổng ốc đời xa. Ca xâm đầy đo vị chất rồi bọc bè vị mà lẽ. Đại lúc lực lang xong đánh thổ. Xong đánh chấp ra xong ai xong phút xong đánh tiết. Xa vẹ tầng ổn năng anh ban xong đánh ổn hả linh mà mơ tầm bay phòn nè. Nấu tại cô đâm tạ bọc mũi giặt ban ấy xong nhận nhau mở. Cụ kế nó cô xong đánh thổ ổn tạ bọc. Cô đâm tạ bọc cụ kế cầm áo ấy ban ấy tích. Nhóm. Ất ban màn tích. Nè phải giặt đến á mà chạc bốn á. Khi mọc bốn ban mà cần nó ấy nè đào bốn ổn hả linh. Phải giặt đó nhìn nhóm. Nhóm. Nó ngay phải giặt đó nhóm nè. Đại khơi xoay chàn ti ấy. Mệnh phải khó kế chứ ngon lấy. Chứ ngon lấy. Mau pi cả môn nâng á. Cả môn nâng. Rương prinh kì thay anh chê. Kì đã cọp xoay. Cọp khnao. Cọp là hông. Cọp ấy ấy tổng ơ. Nóm khía tổ đào linh khăn ông prinh. Tôi là bêl về con giúp. Như em bí xoay chân tí nế vật tự đẻ. Con giúp về nôm khá nế tự lọc mà với những rút chô. Cái thạp bảo sân chiên là nam mau hùa mau hùa bêl. Tôi là bàn tiền nào về. Chẳng là hông cái đây xoay cái đây à lắc cái đây xoay xoay. Đang kì bộ bôl khá nế ở linh mau. Tại xoay chân tí tại tờ na tao anh toàn tao sợ bài á tí nế. Chẳng tao tạm cái đó các bạn ấy. Tao na tao rút á. Kế nôm khá nế mau ở linh nhiệt nhóm. Tàng à lắc tàng đôn tàng xoay đang kì mau á. Màu chô là hình toàn hai ca kế sạp tới xoay chân tí kì màu sạch bầy á nhận nhau tầm được khơi nghĩ ố anh tàu đây đó. Kì tàu ổ hỏi. Tàu đây miền cái này nè chô ta rồi nế có ọt rồi nó còn ọt rồi nó có ọt. Tàu xoay cái miền cái nâu hỏi. Tàu lắc cái miền ấy nâu hỏi. Tàu khnau cái miền ấy nâu hỏi. Mòi nè có ọt khơi phai mũi ở toàn miền ấy nâu nhận nhau. Tùm chọp đấng đó bạch chô nó kéo chọp sẵn kéo sai tử. Chọp đòi rò ngay nó nhận nhau. Nhóm. Chẳng chá bọn bà giá tên á. Xong sao kì xong ơ. Sạp lục tì kì sạp ơ. Về chẳng hạn kì về ơ. Nó mà giá ca kì nó mà giá ca vô ơ. Ai nhớ này à lại nhiều chết. Nhiều cho rút này rút nó rút này rút nó. Chọc bọn kì vô ở lý nháy. Xoài chàng tì ở đây. Nâng bà giá kì vô ơ đây ná nhiệt nhóm. Cô đâm tập bó con sơ xâm ra giá đó hôn ơ. Cô đâm tập bó hạt miền mà này ở lý. Hay đây nhiệt nhóm chẳng hạn lấy. Đòi xa bê nóng ạ. Bê đài bê phì khô xong xong đánh thô nâng. Hay xa vẹ tiền lai ban xong rách thô nâng. Bê xa mà xam phút lúc. Háu phì khô mà ông mộc. Hơi bỏ ká nâng chùm nôm xong tăng một xe nâng nâng. Hơi tiền nè xong rách à rà hôn tăng một mơn một bây bò nè nâng thả. Ní phì khô ông ní. Cứ cầm bú lơ phì khô tiền lai nay kháng thô mà cả thật. Bê nâng á nhìn nhớ. Bà xa mà xa mốt tay tăng chẳng. Cô đâm tạ bọ năng ở lại tay xa mẹ. Bà xa bài năng nực khơi ta áo nó. Phì khâu ông đi xa mạng ná. Bà xa mà xa mốt tay tăng. Cùm bù lơ bì khâu tương lai. Thế này kháng thơ mà gật thật. Chẳng là thma anh cô ná. Nâng giúp ba đồ mấy nâng bôn năng ở bàn. Hay nâng thơ bôn prăng vòng pinh bôn. Xong ở bàn chia nẹ. Để trâu bì khâu xong mở ông. Để trâu bà xa mà xa mốt tay tăng đẩy. Chọn bán á nhìn nhớ khơi cái tay tăng chọn bán tầm nánh nó ngọt. Đôi dương khơi con kê là mẹ miếng chọn con anh trăng ở đôi kê đá nhìn nhớ.
khuôn quát nó kết mau chăng chong hỏi ban đầm nánh đôi thì khâu mong nâng đẹp bè xa mà xa mất tài tăng ê tạ tạ kẹ cầm bún lơ bì khâu tầng lách này khang thông mà cơ thật chong ban đầm nánh nâng miên mà xa đạp phô bè nè kì xa đạp đôi cổ rút lốp ở lại tạ kết nô chong ban nà thơ mạch tế chong ban nà thơ mạch tế kì xa đạp thô ơ lốp ọt ở lì nhẹ nhông tớ ban tớ thoại cùng bè thoại cùng bóng xong bật nà ca bật bật con sơ tầng lai bật bật mơ để dạ bê bật bật ngay ni bọn ba đầm mây nó xong khi nhóm bật ông nế sở lãnh đầm nánh ná đây bật ông tay tăng bị khổ môi bật ông ngày môn nắng cứ chia đầm nánh lơ bị khổ tầng lai bật nay khang thoa mà gật thất à lâu khi nhóm bật ông bằng bênh ba đầm mây ni xong ơi ở nà cô đợt chết khi nhóm bật ông ban tờ tua ca tay tăng ông phi sầm ná nấy bệ sa ma sa put mùi ong na không đầm này chỉ ê ta được kẹ này khang thọ mà có thật đại bệ sa ma sa put bệ niệm bát tâm mật tự đại bệ ong trung phẩm ba mơ mộc ca là na cốt chủng nuôn mùi sàn cảm khơi thả cô đầm ta bỏ đi cao chỉ cô niệm man ta nỉ hơi mô thả phân nè chôn bố không sầm nè nấy bệ sa ma sa put bệ niệm sa mà nè cô đầm hơi nâng ban từ tua ca tay tăng làm phi sầm nạ bệ sa mà nạ cô đóng không đồng này cũng pu lơ bị khâu tầng lái này khang thọ mà có thật bài tơ ban của ông pram tham mình điêu tạp bò chắp bị pe này tâu nó sao mùi sen cạp tiệt không ngay ở nạ cột nâng miên bệ put bôi bệ ông bệ niêm sa mà nạ cô đóng tra đằng lang không đồng lộ nẹ nâng ban chô bu sầm rách bệ đã hòn hơi nâng ban đầm nánh khăn ông chùm nông bì khẩu xong tầng lái đại tử tua ca tay tăng ông bì bè chị ê tạ tạ kẹ này kháng thò mà cả thật còn tử lưu liêm o nhận đầu mai đôi bàn xài chân á nhận nhóm bè thá bè hạt phút á nhận nhóm bởi dương rõ khí ách phút khí tại bè mình tập phút ấy bọn thả mạnh chân đôi bàn xài cho prăng ơi prăng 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 cho prăng lang rồi hốt bọn cổ xa nâng thơ chân tớ ở hà dư bì nâng tạ tê và lộp ông bị tê vào lốp mà mình sờ lốp ông bị mình sờ lốp tao tê vào lốp rồi hốt đòn một sàn cắp không bệ quốc sa sna và ông bệ niệm sa mà nè cô đắm ban và cá nấu tôn nè kềm không được co bà lập qua hai cá mới chúng ta bắn nè nằng đằng của vạn nằng đó nhận nhầm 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 đằng của vạn nằng đâu đằng ai nữa cát mơ đỏ hốt ban chô bố ban sửa đạch bè hòn nâng lốp chia bọc ở đây bỏ lốp tay tù miên xa vẹ bỏ lốp áo thật nâu khôn ông cạp tha và thô tẹp đọc lốp ban sửa đạch bè hòn côn sắc cỡ mở vát bỏ lốp tiền lái pram rôi ong tiệt ban sửa đạch bè hòn hai bè sửa má xăm bút chị ông mà chè nhìn nhông xoa bè sửa má xăm bút á chùa pin cá nè chuột lớn này khởi bỏ ông công đấy nhận nhau là ngay bệ sa ma sa phật đấy nhận nhau hào bỏ ông bệ sa ma sa phật của ban hào bệ sa sa đa của ban hào bệ a ra hăng của ban hào bệ phe của vía của ban hào bệ bồ đề sa tâm của ban hào bệ sa tha tê vẹ manu sa của ban đấy nhận nhau hào ấy cả hào tấp mua phần niệm bỏ ông nâng chia ra đấy tại dương hào tập bệ sa ma sa phật cứ bệ ấn đại chỉ đệ phung phu chỉ đệ tra đăng đâu sập bảy nhất tự nhiên sầm bảy nhất tự nhiên của bạn lớp bạn bệ các đầu không chủ nôm sòng sòng tương lai chung khnề cần đa sòng nấng lớp tay tăng bệ phần nặng mần ta nị bật đại không đầm này cầm phu lơ phỉ khẩu tiếng lái này kháng thò mà cả thật lập lưu bịa thò mà cả thật ấy thò mà cả thật lắm nè ấy nè nè tên sna nè nhớ nhớ nè sầm đài thò bre con nè mòn ta ni bọt nâng từ tua ca tay tăng ngầm phi sầm nè bre bà rô mà xa xa đài chá khăn ông đầm này cầm phu lơ phỉ khẩu tiếng lái này kháng thò mà cả thật lộ bà cái tên sna nè nhớ nhớ hãy chỉ ca sầm sầm ba đầm mây rồi bao lốp à phi này ha ba đầm mây bao lốp tăng ngầm pi mùi sen cạm mồn khi nông sầm nè này bệ sa ma sa phật bệ niệm bát tâm mật đời khơi
ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធសម័យនោះលោកតែងតាំងភិក្ខុម្អងក្នុងដំណែងធម្មកថាអញ្ចឹងដែរហើយស្រឡាញ់ញាតិញោមពេញចិត្តណាស់ឃើញលោកបានទទួលការតែងតាំងអញ្ចឹងគោដំតបោះដែលជាតួអង្គប៉ុណ្ណឹងប្រាថ្នាសុំឲ្យអាណាគតទៅជាតិបានទទួលការតែងតាំងអំពីសំណាក់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធមួយព្រះអង្គក្នុងដំណែងជាអេតតកៈផ្នែកខាងធម្មកថា បានសម្ដែងដោយសេចក្តីប្រាថ្នាញាតិញោមក្នុងបញ្ហាកម្មរបស់លោកច្រើនប្រភេទញាតិញោមអាត្មាលើកបញ្ជាអំពីការទូលមានរបស់លោកប៉ិនប្រសប់ក្នុងការសម្ដែងវធជាពិសេសលើកឡើងនៅកថាវធទាំង10យកមកសម្ដែងស្គាល់កថាវធហ្នឹងញាតិញោមយល់មែនដឹងអារម្មណ៍ហោះដល់ណាហើយមុខបើមនុស្សនៅនឹងសង្ស័យចិត្តអត់នៅនឹងដែរ កុំអាញុំខាត់ចិត្តយើងតែចាប់ចិត្តឲ្យបានហើយនៅនឹងកុំអាលឲ្យចេញទេញោមចាំចាប់លោកទេចាំចិត្តឯងចេញតាណាចេញចុះប៉ិនអាត្មាជឿមនុស្សអង្គុយមកកន្លែងចិត្តចេញគ្រប់ច្រកពេលខ្លះសំពះលោកឯហ្នឹងណាប៉ិននឹកនោះដល់ចំការនោះដឹងមិនទេបើឯងសង្ស័យអាណាអំផ្លាញអស់ទេសំដែងឯងផងពោតឯងផងស្អីស្អីផងវាច្រើនផងនោះ សង្ស័យតែជ្រុកគោណាចូលអស់ពេលខ្លះមនុស្សអង្គុយហ្នឹងប៉ិនចិត្តចេញទៅរកស៊ីបាត់ណាញាតិញោមហ្នឹងហើយចិត្តថ្មឯងតាមស្រួលរបស់បាយកកបាត់ហ្នឹងប៉ិនតែជាខាត់ចិត្តតាំងចិត្តខាត់ចិត្តខាត់ចិត្តហ្នឹងឲ្យនៅក្នុងរង្វង់នៃការស្ដាប់ធម៌ហ្នឹងសិនព្រោះចិត្តនេះព្រះអង្គលោកបញ្ជាក់ឲ្យចិត្តនេះប្រៀបប្រមាណ3ដូចជាគោអត់កន្លោះឬដូចជាសត្វស្វាដែលនៅលើចុងស្វាយណាញាតិញោម សត្វស្វានៅនឹងហ្នឹងយល់មែនសត្វស្វានៅបាក់ឡៃទេអត់ទួតទៅវាអត់អីស៊ីក៏វាអេះលេងទេញាតិញោមបើអត់មានអីស៊ីសោះក៏លុតតែលុតតែលុតតែលុតតែហើយកូនគោអត់កន្លោះកូនគោអត់កន្លោះដើរតាណាសរីស្រែកតែចិត្តវាមែនទេញាតិញោមឬដោយកូនក្មេងដែលមិនទាន់ដឹងអីដាក់នៅលើគ្រែអញ្ចឹងបើវាដឹងអីវាមិនពមៀលធ្លាក់ទៅលើគ្រែទេ ឃើញចាស់ចាស់ឲ្យនៅមើលកូនចៅឲ្យគេប្រើថាម៉ែមើលកូនខ្ញុំផងប្រយ័ត្នធ្លាក់ទៅលើគ្រែម៉ែម៉ែនឹងអង្គុយមើលអញ្ចឹងបើសិនតែវាដឹងតែធ្លាក់វាមិនទៅពមៀលទម្លាក់អីវាដោយសារវាអត់ដឹងចិត្តរបស់មនុស្សយ៉ាងណាមិញកលិចកលិចដូចគ្នាអង្គុយអញ្ចឹងនៅអត់ស្ងៀមក្នុងហ្នឹងឯងឥឡូវហោះទៅនេះហោះទៅនោះលោកអ្នកទេសហ្នឹងបើសិនជាខាត់ចិត្តអត់បានទេមិនដឹងតែទេសរឿងប៉ុណ្ណាមន្តានិវត្តហ្នឹងទ
vinh đấy nhôm nát sa ma thị chật lơ riên sa ma thị mà phạm tăng chật sa đập sổm lên lộ tế nét nhận nhớ ta lộ tế bị sạch rương nắng hay nhôm bắt đau khôn ông sạch rương nắng mòn ta ni nắng dạng mấy bòn nạ nắng dạng mấy đôi ốc bà ma dương sa đập vơ rương bà lòm lộ bì môn nâng vật vô miền môi vật vô ai à ấm mất nét nhận nhớ mà nó tội nâng thọp lư thì chạy rương bà lòm lộ hay nhiệt nhôm nâng chạy chán quạt trôi chất sạp rương bà lòm lộ chẳng đấy chân dương sạp nâng dương bà đào chất đôi dương nó không nâng đẻ chẳng là mà chưa đẻ bê để bà đào chất đôi dương nó không nâng đẻ chọc lộp tế chằm đà vòng lộp này an nâng an phim nâng bà đào chất không nâng bàn chỉ an mà đong an pi đong ấy tất mà để dây chu nhiệt nhôm sạp bàn hay bà rõm ăn mốt sạp có ớt bàn đây mẹ thấy nhiệt nhôm à đó mặt mốt tế có ớt cả ở đây đó là ai mình đó chỉ ca bột nè nhông đó nè nghe đó chỉ ca bột đây nên cả lấy ấy chỉ ca sẵn đây nè nhận nhông đó đó lúc chỉ bắt đầu ở đây tu miên con trâu ở bát cao mà bát bà lô con sang bà lô nâng sầm đây nếu cả tha vật thô tiền đọc cả tha và thôi chẳng đọc mà lược lang mà đong môi chuột nhện nhôm đáp đây chỉ ca lược lang sầm đai rồi bóc bẩn nè mần ta nỉ bẩn sầm đai nhầm pi cả tha và thôi chẳng đọc tim môi ạ bị chạ cả thả ạ bị chạ cả thả nó cứ sầm đai để nom oi prathna tịch nè không cả tha và thôi nó dương nè pol nè nỉ dây nó dương đằng đai nhện nhôm đấy nỉ dây tàu nè đợt tới tu miên tận nẹt đợt tới, pháp tận nẹt đợt tới, thật nào không?
xin cái đấy sầm đây để phô tớ nôm ôi bà thân à tích mình nói kê bà thân à chá ra thế đôi bà sầm á sầm bất bà bất đề ca cứ sầm đây bỏ lộp chá ra anh ta bình vô sập sạp tổng ốc ôi bà thân à tích cùng ôi chuốc chùm biết nâu khôn ông vật thổ cam nâng kỵ lét xa càng bà ông ta anh ta bà đào sạc lộp chân sầm đây bỏ lộp tì bì xanh tập thể cả thà sầm đấy đàn nuông oi miên sệt cái đây sẩn đỏ nị dây đạ kê nó ngồi miên sệt cái đây sẩn đỏ đạ kê phong pê để dương pol pê để dương nị dây sẩn đỏ đạ kê chẳng mấy nhiệt nhớ nị dây đòi mê ta nị dây đạ kê nó đòi mình kinh pro banh trong ban trọp sẩn mắt ở đó bác nẹ đã tỉ nị dây đạ kê nó đói pra pịa sầm đây pha em là hai ban triệt ti pra giáo nị nẹ sẽ đạp dương thlop đăng ai nhiệt nhom bật bờ để sát tầng o nẹ để thlop để dây đại dương cha nẹ để thlop để dây đại dương pê kla mà ngay qua lần nghĩ cầm áo ấy ban chia phải giàu sẽ đặt bàn nhiệt nhom thlop chua với nẹ để dây ập phải giàu nhớ về thlop chua nẹ dây ập phải giàu chứ để dây ập miên sẽ đặt bàn sao mà bật ngay tròn cả miên này hay nị dây tóc miên ca sẩn đôi nị dây sật tẻ ní sật tẻ nô sật tẻ niêng ní sật tẻ niêng nô nị dây ăn miên ca sẩn đòn tề không cả tha và thâu chậm đôi tivi san tập thể cả tha nấy cứ sẩm đây để pol đâu xin cái đây nòm một nồi ca sẩn đòn prop lần đây khơi khnề lủng bát prap phẩn yul khnề đập bay rui chạ ca lủng bát khơi khnề ban sóc phẩn yul khnề ở sật thắt nồi không xin cái đây sóc đòi du lông ngỏng vầy khơi khnề ngục ngôn khôn ngập bay phẩn vô đôi sực đây sẩn đông nâng ca nát bẩm phất khôn ca prop pran mà nô nô ở đôi cha à bài giờ mộc ní khôn cả tha và thâu tì pì cả tha và thâu tì bay cứ bạ vị về cả tha bạ vị về cả tha nấy cứ sẩn đây đài pol tử đài nị dây tao no mốc nô ca ngọc cái ngọc vì cha nâng ngọc chật bạ vị về cả tha hồ tấu cư ở cái ngọc cái ngọc bia cha ngọc chật nhóm trẻ hồ lấy hồ mấy cái ngọc cái hồ giống mấy cái ngọc bia cha hồ giống mấy cái ngọc chật đôi chỉ ca lực lang một nỉ giấy bạc để nón ơi bia cha đừng cay mình ngọc bác nhiệt nhóm đăng bị đam kê nè đâu mỗi mình giấy bạc kê nè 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 nhiệt nhóm đấy ở tia ho đã từ sáng coi nừng sáng lư kê giấy đam giấy mà nè chỉ một cỏ tôi là hơi thì dây prap hơi dương rồi nó đập ban ư ai chỉ môi kết tôi lo mà đòi với prap gì cỏ gì cỏ nó gì ngồi nó dây đam gì anh thay gì anh nâng tàu vặt ngày muốn lùi chân năng lột mau hay lột phải ba đã cầm oi lùi lùi chân năng ấy ban cái siêu mau tiết còn ngày sau coi từ vô chan sẽ mau tiết hay đó là pe lột chan toàn ấy vô bài chân anh mau cái thay gì anh khô chứ gì ngon gì đam gì anh mau này nâng sầm đây để pô tao pê nâng tao gì co sầm bài chết đấy nhóm nhóm ơi tao pê nâng gì co để sẽ đập gì ngon để sẽ đập đâm để dây mà nè sẽ đập gì ngon mà nó tao gì co sầm bài chết đấy ắt sầm bài thế anh ắt vô bỏ lục phán thế anh vô bỏ lục đã nhận được không nữa pê nâng cay ắt ngọc thế vì cha mình ngọc chết còn mình ngọc đây càng na sẽ đập chết nâng cái đầu liềm càng na chất nâng cái đau này bẩn đa loại bê đô nó lột nhọp á nhiệt nhôm pê cái đau vào đó nó tiêm bê đô luôn anh sân chạm khăn ghế á nhiệt nhôm luôn cực đạc hay là pê luôn hay càng na việt ta không chuẩn bạ hay bẩn đa loại này chưa nhẹ tê ra nhiệt nhôm bởi dây bị phân nếch trai bồ mà phân nếch cư gò hò mày hay bởi dây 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 bị chuẩn bóng nếch cứ chụp rì nhiệt nhôm pê chuẩn bóng chụp rì bê mọt dơ nâng vía chạy vì vậy nên bố ấy bố ấy mà xin ngạc nông việc cái đau cà nà lăng cầm đau khăn xài phương tầng ổn nông vật râu tay tầng tuôn cầm đau khăn vì ruộng xài phương các nhận nhau dương lên chân này bày đông nâng cà đau khăn bà cầm lăng khăn bật đá lợi tay chương nâng mọt nâng phân hệ nâng chứ đồng bông nâng không bị thò vào đây hay nhận nhau cho bê nâng xua là chật xa ngọp ấy ở thế toàn tệ tay chương nhô hơi mọt cà đạp hơi từ sân đau tia gì ngô đã ở đây mà đòn
anh phẩm bay cái đó chót đọc phẩm bay tốt ngày cái đó chạm xong tiếp nè nhận nhau nàng ấy tên nàng ấy nè thơ ao chật nàng cay nàng về cha ập ngọc tề trong sầm đáy pol tờ nẹt đợt tây để tẹt tên là đường cay ngọc tẹt tên là đường vi cha ngọc tẹt tên là đường chật ngọc phần vô sực đây là o prà kê cay thôi mấy bạn ngọc cay mình sầm làm sát cái thôi mấy bạn ngọc mình lùi trọc kê mình bật bật khóc khả năng cam chỉ môi con và bốn nâng phá đáy rồi bỏ nẹ đỏ tầy nâng ạ cài ngọc cài ọt miên vì con vì cả cài ọt miên rồi nhê rồi nháy cài ọt miên chỗ đồ nghiêng chỗ đồ ngang đọc bay từ kê từ ảy môi tiết vì trà ngọc rương sầm đầy để bố tơ bịa nam miên bởi dõi chẳng bố lắm nhận nhớ bởi ọt bởi dõi công dây đạ kê non bởi kỳ thai dương về thao đằng ấy nhận nhớ nhòm ơi lưm lư còn pol đã kê sầm đây ắt phải do những trang bị kỳ thai dương on tập với nhau nhiệt nhau chỉ nằm mơ cho bon pro bon sậy nhiệt nhôm pro nhiệt nhôm sậy đây chỉ nè thọp chia bốc chia mà đai kê thọp chia lục kêu nè kêu bỏ kê thọp chia bờ thiên cầm hôn thọp chia thau cay thọp chia chào vay nè ca na để dây pi ắt phải giao lên chiều môi con trao cho đàn pe con trao ắt khai đề mẹ đấy nhớ nhớ để dây cho đàn pe con trao ắt khai hơi bằng hai nó phía bất cứ cái đâm chất kề lại sau của độc dương kề lại sau khai dương tai bà dương ha mặt để dây pi đang để dây mà mắt nạ kế ban chia phải giao đỏ cho đàn ban chỉ ca kết đỏ chân ban chia bởi do khăn ông ca sẽ đập đỏ chân nó cứ chia sầm đây để nọ mốt nấu ca ngọc nấu vị trà cả nhớ nhận nhau thì dây tao còn ao kê đó bớt nấu vị trà bớt nấu vị trà bà kê tọp mà lơ dương mình đòi bô bị nhu nhông kê bô sầm đây mình xong rung đặt chạy chân khăn nè ê ôi khăn nè nhu nhông khăn nè chạy đau khăn nè chạy skill tiết nhận nhau vâng, sao mai dương ở lâu mình thấm ta đau đấy chạy skill, đau đấy skill điên vâng bê khá tao nâu sốc sốc tia ai sao nó ngọt miền rương ai sao tự vô à rương bao kê mà nặng ở xoay bình là mọt đè tớ nhiệt nhầm nà nhầm nà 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 ngay bê khá nâu tia dương sốc sốc ngắt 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 ọt tiếng đà rương ai sao sao bay chết cổ xa tao đã cú tông côi cho môi kê kể đó vô cái rương nó mọt bán tôi là bay cho rương tao về ô hô tao về sân cái đa sầm phía ta mà rương à rương trên vì na trên vì dây co vì co đắng mau vì dây kho đắng mau vì dây co đắng mau vì dây ngô dây kho vậy chân ta to mau cái hà tao xua mau tầm xuống là cao bị sầm đầy nắng lan tao tao là ca cả đôi bị sầm đầy đào bò thì hà kì đào bò kì để nó nhiệt nhóm nhớ và bị đòn là hốt nên sầm đầy nắng trắng á nhiệt nhóm nâng bồ tâm mình sẽ ngọc vì trà tê mình sẽ ngọc chật chật ni trong nị dây tư ở kê sẽ ngọc luôn tra nát tay nị dây đầm bay chênh trạ cảm chênh trạ vọt đặng priếp ốc và mạc bay đôi chia sầm đây bệnh phút đầy ca đọc bóc bệnh sầm mai sầm phút đầy bồ tâm đầy nị dây tư đầy sầm đánh tư sát lộp tương lai miền ca sẽ ngọc chật ngọc nè sọc nè rồi hốt đau bần lơn đâu bịa vì cha thẻ nát thế san tệ và răng sọc hàng bẩm miên sẽ cái đây sọc đợt tây ai na cày lên chiên sẽ cái đây ngọc lời thế nhớ nhận không trẻ trai cột nĩ mẹ này nát thế san tệ và răng sọc hàng bẩm miên khác cái trai chứ nát thế san tệ và răng sọc hàng mình sọc tật mai đấy và răng là sọc này nâng cái trai lên nhé phần này trai mẹ tên miên sẽ cái đây sọc ai na cày lên chiên sẽ cái đây ngọc lời chăng sầm đáy bồn chăng tì buôn ạ à sang sạc kẹ cả thẻ cứ sầm đáy để bồn áo ấy để sầm đáy để nôm áo mình áo sạp cúc sạ sạ chỉ bộ chỉ cỏm bà này đã bồn sầm đáy bồn về cha tao cầm áo sạ sạ chỉ bộ chỉ cỏm chỉ bon chỉ phơn chỉ mất chỉ phẹ chỉ trương cang chỉ bon tôi bỏng thống mấy nhận nhớ cỏm bon tôi bỏng thống cầm chương càng cầm khmer tổng nương cầm nẹ lên cầm cẩn trai ho
sát đặc công cần trai ha, lão sát đặc công bao nhiêu năm tao mà đăng, công cần trai ha, cắt sớm mất, cần trai ha, cắt băng cần trai ha, cắt từ lấy miền đó, chẳng lẽ sầm đây để po tơ ba mình ao sát na chở môi công bao nâng té, xong còn po pịa cọ chở môi công bao nâng, ở tây an ta công trương càng kia này dây thẳng, pi mà sầm minh chua mà nuôi mà nét bi nâng vay bệnh mục bệnh lực hơi nhà đất tác. Nè mùi tiết tôi là dây thẳng và anh đã bày một tình chứ. Nè kêu chia xuống đây để tiết tôi đặt ra chỉ mùi phụ hay là cọng mạnh. Bạn này là nè, cọng mạnh dây chăng này, nè nhận nhau mà nhé. Trường ca ngạc cọng nâng cư nè dây. Trâu khí nha không phụ, không cọng ca nà. Trâu khí nha chỉ phụ chỉ cọng. Tâu nà có cái tâu chỉ phụ chỉ cọng đây. Sao mày nè nhận nhau. Nhớ mày. Sao nhớ mình đang lưu cái bài khí nha đấy. Mình trường ca nhé. Ồ, mình đôi khỉa chăng, sọc nà có mình đây chăng. Ờ, mình đôi khỉa, đôi xa ấy. À lâu nít bà đau rôm ba. Bà đau lê nhảy nà, ọt đau lê tầm nè anh sẽ bái chật thế nhận nhau. Hay tà pi nè. Sray snai, prong snai có ọt sẽ bái chật thế. Luôn tra nà ta. Tớ buồn đọc một tô chi tầng hai khỉa tớ. Đại anh mà ngọt tớ công tơ nâng bàn kì sẽ bái chật thế nhận nhau. Ờ. Tàu vò tàu tàu chưa ra khnhiệt tớ toàn từ miền tây ha ấy cứ kỳ hào khnhiệt mau chôm mà đầm bấy phải giọt khnhiệt nè về đường đang chăng nhiệt nhau đau rom bả tam sọc sải tam chôn ở bạc ban chỉ kê tàu khnhiệt nè mau pì kê trả đất nâng cà po đây sầm đây để dây tàu vật tàu khnhiệt chỉ phụ chỉ không mà sát na khnhiệt bởi dây đường phát và tàu khnhiệt đường phát cái nhé ban là dây đường lên tàu khnhiệt đường lên bà này dây rương sấy trâu kia rương sấy bà này dây rương sá trâu kia rương sá chẳng bàn thì bàn chìa và cao chìa bong thông mà crom bà kê tử nó nhẹ nhõm crom bạc chân chìm đi vậy chẳng tớ crom bạc đai vậy chẳng tớ rồi có crom nè lên có bật hoặc cặp bộ bộ cái chẳng tớ nó nhẹ nhõm ôi crom kê chả nó nhẹ nhõm mai chẳng sầm đây để pô tớ bà pô tớ tệ tên khnông crom khnông bong tôi bong thông khnông trường cáng sầm đây để pô nó non bò sna sna cứ chỉ bịa môi mình bỏ xài thì nhớ sầm đây bị khâu sang sầm mai pre bóng mình ơi nâu chùm nôm kia ắt phải giao thế mình ơi này dây chỉ crom chỉ pô lược lang này dây đại chia cả nạn non ở sao mong đo cổ sao là thôi chuyện crom pose đây non ở sao mong đo cổ sao thôi mình nói cana chung khnía prai khnía mình đã prai rương lo sọt đẻ nhớ nơi chung khnía đây dễ rương lo sọt đấy nhớ chưa ấy cái bộ ông lấy lược làng thô thô mà sang cạnh cha ngày sân lên bà ta sau bà thman ơi ta ngày sân của tay khnía sân đần nia khnía rương thò lợn lang mau san đần nia nia thò ta mà sợ tu đây dạng chân cả làm mau đấy ta huy pin đắng áp cô có hòm mà sân bên bay sẽ đắng bờ sân chỉ nhom bên mình ao chai nhà có hòm đằng này nhé mau chai nhà kêu đằng này bậc nhom bình nâng ta sọc mà đấy mà nâng ta sọc đấy dạng bay nhé phần ao tên này dây rương thò chạm đầu mà rương thò ta cả làm mau được bao ngày tay pi pan này dạng đó cái siêu đâu các bài đang à thông môi máu cay của đâu chưa ra nâng tấc ta mà bị lơ sờ la mới chôm con nít ta đây chôm con nít lược làng dây ẩm pi thon tịnh ta luôn pi thót ta mẹ lược làng cho hạt khiu sờ mấy nhà na khắng nhà cả hòm mà ta nấu tẩm bậc nhom bên bậc sân được nhom mà khiu mà ao chanh chứ à cả hòm mịt bẩn lắm nãy nhận nhau hay dây kia đang nhận nhau mà ta là nhom nữa đang ngay đang sọc ma đang chẳng ai nhận nhau ta nương bàn tay sọc đang đang mà chết đấy nhận nhau ta bà thạm bon chom ngay cu bị xe ọt màu thế ở dây màu hay ta mình màu thế tục ở dây anh tâu cho nhom ọt đấy cu bị xe ngày đi ta lưu du chọn đầu từng lột tiếc đấy nhận nhau rồi du tâu lưu đã là bay tâu chọn đầu từng lột tiếc ngày bảy bọc ngày ấy nè chẳng tê khát sầm đấy đàn nam ơi cả thằng xa nơi chỉ phụ chỉ cầm trắng cỏ miến hay sầm đây ắt phải giáo trắng cỏ miến pun kia chỉ phụ chỉ cầm sầm mai prepi khâu sẵn không xa xa cả na pun kia chỉ phụ chỉ cầm từ miến trả đất tại pi bận nó cả na bận chôm kia bồ sấy nhá nhau ti môi cứ bỏ phía xa kia bị phía xa kia rương ca sân tình yêu thó lơ lang ẩm pi thọ
tí pi ba mần vịa sa khía nâu ở sngiem nâng phi khâu sang chum khía cứ nị dây rương thọ tại ba bỏ sọ chum khía tha mần srol ạch nị dây đâu lộp sọng nà nhiệt nhom nà mẹ đấy bỏ sang chum khía ắt nị dây đâu bỏ sọ ấy tại bỏ sọ chum khía tham trâu tê ạch nị dây đâu bỏ sọ nà nhiệt nhom nà ta tại bỏ sang cứ miên chả đắt pi nâng chụp khné hai ba mình để dây đường thò té cứ nấu nghiêm ba mình nấu nghiêm té ô lang nấu thò bảy đọt tận này ăn cốt tạ để cay khót tạ để cay sang giọt tạ để cay mạch châm mẹ để cay mùn lẹ pan na sạ cay chẳng ta lược lang thò để thò đông màu chẳng ta tai bảo anh ấy dây nấu nghiêm tai bờ sọ bên chụp khné tham trâu đài hình soi đường lục sóng hồi triệt này nhận nhôm nữa mẹ nè tận mẹ nhôm nè được xây sọc năng tết bạc nè được xây prey nhôm nữa ta chẳng sầm đây năng anh cứ pol mốc non mốc nâu cam mình ao sạch cục sạch na chìa bộ chìa crom nâu chìa bộ chìa crom sạch sạch tâm mình anh pra đẹp bạc thoa nằm bây rùi chạc tốc bản tề ti pram mình ti bố tất nhiên nhớ ti pram ti pram vị rì dìa ram phẹ cả thà vị rì dìa ram phẹ cả thà sầm đây đẹp pol tâu non ở miên cạp chìa dìa mòm toàn nhóm mới cả tha và thọ miên mán miên mán và miên đọc thầy nhóm cõi mán mà thấy nó miên mán nhóm đọc đài ở lâu đó ti pram ấy nhóm đấy chẳng mơ chọc xua rồi đọc chọc từng đọc xua ti pram vị rì dìa ram phẹ cả thà xong đây để bồ tâu nò mốc nâu ca lâu nâu xì cái đấy chia diêm đọc môn toàn mình nuôi dưỡng cá na bọc bằng cá chia diêm thôi ấy có bả ra chơi đài chia diêm ní cứ chia câu làm nát mồi chia diêm ní cứ chia kêu bằng hạt chia diêm ní cứ chia rương đài dưỡng ao ẩm nát men tên nè đặt thò đang bảy nhôm mặt chia diêm coi giặt bàn thế nà nhôm nè coi giặt bàn thế để xa dương chia diêm đấy chia diêm đầm bay tro dốc nữa bề thoa chia diêm đầm bay pạ để bắt dốc nữa sẽ cái đây là bờ sân ấp chia diêm trăm tận nơi bàn đấy nhận nhầm tư sở la riêng chọn khai chuyển nẹt che đăng môi chọn khai chuyển nẹt chui stui lược dốc nó cua xa dương đỏ đỏ đầm mũi toa tẻ khlo này nó chia diêm ở bàn trong sầm đây đây nỉ dây tờ kế kế ai sắp dương bàn tại đòi dưỡng bồn biệt nè để đoàn ở nẹ nút prăng chia diệm khơi khne riêng sốt prạp khne nẹ riêng cái prăng che prăng sạp prăng xạ xô prăng cọt tra tốc hay dô một kết phong hay tờ sao chiêu rộng mơ ai cả xa ná để tệ tính khăn ông cô cũng nít để dưỡng bàn sạc xá khăn ông ai cả tế để dưỡng cũng bông riêng đằng phong nguyên cư chia sầm đấy đoàn ở nẹ riêng prăng chia diệm nẹ sầm má tiền sầm sal pram cái đấy, sal bổm bay cái đấy, sal đắp cái đấy, sal buôn sạc hạt bát pi rồi mà phay bổm pel cái đấy, trong po lời quạt sờ lạnh không sal dương men tên chụp ở rìa đây ẩm pi sal, toa tai bẩn vô làm pi côn là ó rồi bọt sal, mình men lược la thì dây gì anh xong sal khơi chứ, xong tăng bị na bên đây mốc đài miền man lui bị sal lăng khai, toa là pe kinh dây mau chắc kết men ó men đọc cho nam mới ở lui mà còn đó. Cũng ai khơi màn luôn ôi bạc khai màn tịch do ai không tôi xong xe vật nâng ớt đọc cho nằm. Thế nhìn nhớ càng nà bồn được chứ nè. Thôi ơi mà nó ngươi rìa rè tay và dương bồn bình dương làm bí cun đầm lây bỏ sở xây lên nè sau cả tăng dọn tệ sau nâng anh nòm bỏ cánh sau cả tệ phô xây lên nè phô cả xăm vật tí sau nâng anh nòm bỏ bàn nấp phô kẹ sầm bản xây lên nè nấp của tăng dọn tệ sau nâng anh nòm ớt ban tờ can ti rồng lột tóc bồn cứ bè nập biên phần dốt làm pi sắt lơ côn đầm lai làm pi sắt thưa ơi nè xong xa nốt miên sẽ cái đây chia diêm mèn tèn nâng ấy ơi chia diêm mòn toan khôn ông sắt can na sầm ma tiên sắt phần dốt làm pi sắt sờ lạnh sờ hại đôi kề tinh lan thay mô tô thay cô thay cả bay thay đầu tiên kề tinh cô màu cô nâng máu kề sờ lạnh bỏ kế dương tờ đó là ngọt à tinh cô mong tinh nhà chăng cả dâu cả lách phong y phong đấy nhận nhớ một tí hóa đó
nè xô đập bên đang kia sờ lạnh nè không tinh mau đang kia sờ lạnh cô đang tiếng nó bật kinh dây bằng bằng nhẹ nhàng ni mau tha ôi tinh ở pi liên đây bằng chân ấy tinh khát nuôi cái cô quả chân nè nhẹ nhàng tai bà pô lời chứ nè thôi kia bạn tật chặt bà pô lại dây sầm đấy để loan ai miếng sẽ cái chi diêm sờ lạnh trộm sầm bạc nắng bộ đầy ở lưu bản năng và xóm mà cụ sát bản năng đại tu mình sát trâu và không chất thà sát đó nhận nhóm là ngay mà nó dưới ca nạp và chô khăn chô khăn đặc lăng đó nhóm nữa chứ ế đó mà nó dưới và chô khăn đặc lăng chô khăn đặc lăng đó khăn tập bằng áp tất mà nó dưới sọc ngày này bà bằng áp tu anh không có đói còn mình sẽ dột chất tập đại tài rưu không có đấy ai tập bằng áp khăn là lửa chẳng ai bàn đạt nơi pe khôn anh vẫn bật khóc tay để ót tốt thôi một đăng và nẹt để tay không hình chắc và can chặt khăn miền mề tả cả nhớ nhận nhau đường đến bên chàng ngày dương po sầm đây sờ xa đâu đó bao đời kể vừa tới nọ mốc nằm miên sạch đây chia riêng đôi ca riêng chắc po sờ xa thì ca riêng côn anh riêng chà riêng là o khơi thế phần tụ ban đọc cục kia côn anh ban tập pi có lo đấy đấy bản thân ăn men tết cứ ai sâu mạc thấy nhá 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 rồi sao tất kia đang bằng bà to tiền đấy hay bây giờ còn áp ngọp à càng pu ở hãy có ớt che bon hãy có ớt che đó là mò hãy tiết riêng ban tập pi cái ban đọc cục bậc kia là ná trong tờ riêng tiết nha nhôm nè và lưu tập pu là ngông ở hời men này nhôm men ớt giang nè mình trong pu là ca ta sẽ gây chia nhiễm toàn thể pol bẩn vô nó ở vây để quát chọn bàn nâng tẹt tên đường nè nên nhôm sẽ đạp thô nâng này cao bị môn mất nhôm vô không ông bật thô ta nhận nhau đăng ông pi an thì xong lấy thô mà tiên mẹ đấy bàn côi sẽ đạp nâng mẹ nè bỏ vô lòng pi an thì xong lấy thô mà tiên đăng ông pi bật thô nâng non đầm lại bọc sát dạng mày đăng ta sát tầng lái sẽ đạp thô nâng bàn chùm này dạng mấy bàn nhôm nâng bằng sẽ đạp thô ta hay lột lược lăng xong đây thô nó cứ tẹt tên không thô nè ngay thô để dưới cổng phong bán ở bàn thô để dưới cổng phong tròn bán thô để dưới cổng phong bật bật nông sân cốt tờ bản nhôm nâng miền ở rộng tê bà sẽ đạp chạp đám lột tê nên dây dòng phi rước đồ cô ấy nhôm sẽ đạp lột tê tê đấy nhôm ơi đồ cô tô cô vòn che cô vòn cho hốt đồ cả bay cả bay che cả bay cho hốt rò xin che tao vào miền rò xin che tao vào khát nâng mình men chía cả tha vật thô để trâu bồ tê đạp bàn đấy nhận nhau chia diêm đằng chân ẩm nát chia kêu bằng hát ở dương trầm nám bà mình sang lo cho chia bảy trăm tuổi rồi rồi cho năm co miên bờ giàu đây nhóm nè nhóm đập bàn ở bàn và bàn tôi tiệt tìm mà đấy mấy đang tìm mà này tìm trám á nữa đang là lấy chỗ đó tìm làm mồi xây lẹ cặt thẻ xong đây để pol tẹt tên khổng sal thầy sẵn kể bố rừng sẵn thầy nhé thầy sẵn kể bố rừng sẵn thầy nà mình sẵn có cái bình dốt để rừng sẵn năng đại thì dây bị rừng sẵn năng đại nồng niêm nẹ sả má tiền sẵn sẵn mình mến đầm con chất tại trăm ngày sẵn tê sẵn mình mến sẵn lãnh trăm tại ngày sẵn tê ê thầy ọt sẵn mình sẵn lãnh nó có tê đại nè nhận nhầm nét sở pram cái đây bẩm bay cái đây mình men sở lạnh để thay sở thế thay không không sở có dương trâu sở lạnh để men ban đây ta thay mình sở ắt sở lạnh để ngay sở sầm lạp sát ngay sở ắt sầm lạp với cào bị sở sầm lạp bấy nhiêu na đây men trắng ấy nhiệt nhom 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 men trắng ấy nó nhiệt nhom men đâu sầm lạp sát ngay sở ắt ba nè cào bị ngay sở ắt ba ngay cả vì sao còn sầm lạp sạt bạc đây, đó, hay nhiệt nhôm sơn kết mới khôn anh đăng này, à lâu sầm mai dương lâu nên trầy trâu chả ra tam mà đăng, trầy để trâu cứ kể trâu chả ra để ngày sao lấy mẹ đấy nhiệt nhôm, mẹ nè, sao lấy khang khnau tiệt trầy trâu tam mà đăng, đó, hay dương cua khmer trầy, trầy ngày vùng bay cả ngày bình bao trầy về là màu chả ra. Thầy dương này nè, coi đánh cả la tộc này ngày nay trầy làng trầy tràn ngày nay trầy làm sao làng thì nó như thế hệ mình chè hít vào cho ngày sau say ngày bình bao tiếp trâu món trầy mình thế trầy về làng mà xong sao đó trầy về tràn đang làng mà xong sao đó ai như thế mình cần đường sao lên á cần đời đường trâu trâu nè nhung đó tam bết đó xong bây ta trầy có về việc phi ngày sau mau đấy nó như thế mà
ngày bình bao ngày bầm bay cả ngày bầm bay cả nước mà là tết cho tạm đằng ngò tạm chua từ lê nước mà cả nô cho đào nát làng trâu nó nhiệt nhóm đời xa kia nước khơi ngày sau bàn chén mót mà đầm đồ hoạt sầm láp mày ai sầm láp ai tặng púi nè nhôm đó nè nhôm đó bơ khănông stem nam mà tiêm miên nam và bát prasama samput chuẩn tục thay sau sạch tray sạch mà cha chiết nông khănông tức một bồ chia khănông nam và bát cái lấy stem nam mà tiêm năng rồi ngày sau cứ trâu để vào chùm khnề rồi ngày sau vào chùm khnề chân xong bay ta sát cầu vì dồn ngày sau đây rương ấy đây mà nô ọt đằng ngày sau đó nhôm đó mẹ nè mẹ mình men chê trao ọt chê là ngày sau hơi bị sao chê thiệt thế ngày ọt sau có trâu ọt chê đấy mẹ nói nhận không đó men phơ bát phơ tay ngày cao bị sao ngày sau hay tăng chất là công thôi bát mẹ đấy ngày sau có tạ bát ngày mình sau phơ bát có tạ bát đổi cái này sao đọc bàn nữa bàn ấy đó là ngày chẳng xong đây đây là dây ông phí sao bố làm phí sao ông phí ông sẽ khá bọt ra bọt sao bạn nào chẳng may bạn nào sát miên chỉ vật bạn nào sang nhổ ta sẽ đây đăng tha sát miên chỉ vật vẹt thẹt chật tăng chật cật năng sầm lấp được bạn cả mau chi diêm năng sầm lấp tên đẹp mẹ đã năng sát sầm được cả chi diêm luôn bố ta bình chân tử ông bạn nào ông ạ tận đi ông cam đi ông mụ sa ông số ra tử ông vi ca ông này chỉ kim miên lia ôi cha chân tử chiết từ lúc đại chật ta bây chân tử đường năng hết đại bố xong đây phần vô ông pi tái rừng khổng sấn hào ta xây lẽ cật thà nè nhận nhóm nè nhóm trâu khnê mình mới có một của nhau chân mà khẩn dê rừng trây trâu đôi trâu chết đời mệt văn một của nhau à lời tì mà nè nhận nhóm tì vào môi chọc á mẹ nè chọc tì vào môi cho tì mẹ tì vào bèl sa ma thi cật thà ca bô là dây ông pi ca tăng chất ở mòm nè sa ma thi cật thà nè nhận nhóm Paul ông pi ca tăng chất ở Moam. Bây giờ mà xăm bớt bỏ ông xăm đầy thô bọc sát lô. Có bỏ ông bình dô cho bác lô hả nhận nhau một đường tăng chất ở Moam. Cùng kinh khôn. Cùng trách ở hồng cốt. Từ rốt nâu kỵ lê nâng tân hà. Chia bị xét. Từ rốt trời cứ xạ ca và tật thể. Trời ai. Mình khơi trời này, tập trâm tại trời ai cứ bà can chọc nâu xạ ca dạ tật thế. Không chết ở tàng mòn thế. Pê nó, thơ ở chết nó, rồi sắp rồi xa rồi vơ rồi vì. Mình nông miên chất ngọc đạc luôn đoàn lơ cần tê đoàn lơ khăn ái cứ trâu tử lúa. Mình nông chất mình ngọc đạc luôn đoàn lơ cần tê đoàn lơ khăn ái. Ông nạc có bì mau bản lụ đây nên nhìn nhông đó. Nè, đây xong rán ở luôn bên mau bì ấy mau bì cất chứ ràng. Mau bị chết rồi vơ rồi về chứ ra mau bị chết năng trạch rồi cốt tàu tì nê tì nung phong nà môi kết câu nó bắt đồ bòn nà môi kết câu nó xìm riệp nà môi kết câu nó ẩm bình nà môi câu nó cầm mồng nà môi câu nó cầm lót thơ trường càng thiệt kết phòng kết nê kết nó tớ bàn nẹ xâm ran mình nghi lụa đòi xa chết ọt nghi xa ngọc nè nhìn nhông đang ẩn nè nhông đẹp lò xâm ran sẵn nẹ lò bạc miền là nà ọt lò xâm ran mẹ nè sẽ nẹ thlop ấy, tàng ạ thma và thlop xăm chẳng nẹ đôi khi nè ta tay bởi dương trong đạp liêm luộc liết toàn tại chất đang ở sngọc sngọc ấy sman smart ở chất tại môi ả râm mùl mắc chạp lũ ấy nhé nhé mà đường ấy để trông về anh lũ tay đòi xa ả râm a lây tân này a lây tân hồi ta hay mở nụ kể tha mở nụ dù sọc căn tại chất mở nụ cứ chất ạc mùl căn ở chất này tích thay dù sọc nâng hẹt đi hẹt nụ chọc miên khoa ở thma cắt dù sọc dù sắp khơi từ chú bre ấy bre hành che dù sắp khơi mở lên sọc nỉnh che dù sắp khơi từ lên sọc nôn cho hay để con chui cắt mất mấy chỗ sọc nè mày lột nâng cừu của tôi lên dù mời lột cắt nghe nhận không mẹ nói riêng ấy để dù sắp đời xa chất dương với smoke smile để mà nó chất smoke smile dù sắp cho ra này tại chất mình smoke smile đạp lớp mong phẩm phớt còn đâu ta mình dù sắp đấy nhận không nâng sở mà thị tăng chất ở ngóc thật nó không sở mà thị dù chất nâng bởi bệnh tốc không cả mòn ôn ở dây đã kê ở kê chất ngọc có mọi cái cọt khăn kê có mọi cái chêu chào đã kê có mọi cái à lây ta ở rõm chọp chữa môi nâng vật thổ cam kê lạc sở cam rước có chọp chữa môi nâng ca mà côn tặng lại bệnh sở mà xăm phút vọng phô sống đấy rồi bỏ lô cư bởi bệnh tốc không nây đôi chân này ai
hãy bẩn vô sát lốp ai bật bớt tờ nâu sực đây lõ đọt tê nâng chả nó hốt sát lốp tầng lai rùi chạc tốc đoàn nộp bè nộp viên cò chả nâng này đọc bà nâng nghe nhớ tìm mà nâng mấy tìm bẩn chăm đó tạc bọc nâng bờ mần chăm ấy tờ đo tia vinh côn chào xua dây lông pa lao tê với ấy tê bì môi đó lấy đọc chăm mà nế hay môi đó lấy đọc nâng bên ấy là gì môi bì bày buồn bà môi bẩn bày chạm mấy phần đằng nãy là bài chạm thôi đấy chạm mà phần đằng tao ba này ti bầm bảy bảy nhá cả thà sầm đây pô lòi cái bảy nhá đặc loa lòi miên bảy nhá phần vô lòi miên bảy nhá đôi tham tê vào bao cơ đoan ngay tam vật trụ tam tu rồi tu cung pel với ly ở nắng non và nhiệt nhôm miên bảy nhá đấy nhỉ nhở lòi miên đấy sầm ngày nào miên đấy nó chẳng sầm đây nắng cứ sầm đây đặc loa lòi miên bảy nhá ắt nom ở nhiệt nhôm cả thăng xa khnề tê, bà ở nhiệt nhôm cả thăng xa khnề mình mẹ thom là cả thật tê, thom là cả thật pol tại Việt Nam miền bảy giáo để đặt nom ở bờ để sát tờ rốt sẽ cái đây là pol đầm bay tẹt liệp liệp phe nè liệp phang nịch chỉ cần sạn nè tè, yok liệp mà tẹt liệp đòi bịa sầm đấy, cổ hạ ná cổ họ đòi rất bịa lẹ bận ná, riêng ở nắng cứ mình mẹ chia bẹ thom là cả thật tê. Ất đắc nôm và nhiệt nhôm khăn khí Ất đắc nôm và nhiệt nhôm để dây đam khí Ất đắc nôm và nhiệt nhôm tờ rốt lâu tốc đắc nôm nhôm nức tờ rốt lâu sập mô thay thơ mà gật thức nẹ sầm đầy của thơ tiện phích này ca sầm đầy thơ bọc thơ mà gật thức cứ mạnh đá này dây ẩm phí quân đầm lấy bọc bàm tê chứ đám tên này dây ẩm phí quân đầm lấy ở đó bọc bọn này nhiệt nhôm nế quân đầm lấy ở đó bọc sẽ đầy lọ đặc nom và nhôm miên pành nhá đặc nom và miên pành nhá che bị chà rồi nè nốt chmo thẻ pành nhá cả thẻ cá pô lẩm pí pành nhá nẹ pô là miên pành nhá chà rồi nè chia bị xếp còn nẹ mòn tè nì nằng lột tay để phải đau côn sa lột không cả thẻ và thâu tẹt bập nằng nhẹ nhõm rồi ở đây bàn lột tu miên chẳng ai rồi hốt đòn bò để sát xa vẹ nằng tu miên tè rướng cả thẻ và thâu nằng ngày tẹt bập nằng ngày miên tại nhà cả tháng không đang đẻ à lấy ti bẩm bay á nhẹ nhõm cho là ti bẩm buồn này chuyện chào và tập bắp đang là chào bay nhẹ nhõm ti bẩm buồn vị một tị cả tháng sầm đây đèn loam ỏi phật chạ kỉ lệ tiếng buông nè ỏi phật chạ kỉ lệ tiếng buông đó sầm đây để phô là phật chạ kỉ lệ tiếng buông đôi prasama sam phật và ông nhẹ nhõm và ông tu miên prahai nhà con đang nhẹ bà ông tu miên phật tử diệt bà ông tu miên a sĩ chi bà ông tu miên mà hà niên bập bại nằng đầm bay rùi chạ cái lá mà đón bà ông lúc tu miên ta ăn tạ cái lệ mà than nửa yốc cà thưa khuôn ở bị bạn ắt phải giao tế cà mẹ sọc hà lì cà nửa yốc cà bập bết nâu xịt đây sọc non cam có ắt phải giao đấy miên tại cà bập bết tranh chạ cam cứ mai chìm mắt phải đẹp phải tiền bập bết tơ đời ông bẩm bay trong ca đau tam lâu bè rồi dẹt từng lái đầm ná đau lo tay non cái tổ can pro lái bè nập tiền nè nhiệt nhóm bờ nắng ấy cứ đầm bay sầm đây pô tơ ở đuôi cha ẩm pi kệ lẻ thật nâu con ông chầm nách này sực đây ló ở đan nâu e còn tạm đầm sọc pô ở lẽ nâu ẩm pơ còn bom xem xé ẩm pơ ná để nòm mọc nâu sực đây tục ẩm phơ nè nó mọc nè ẩm phơ sao mong bằng co nó kể lệ ở can đặc cát nó mình chmô tha sầm đấy cứ vị một tệ cả thà tệ hay mình chmô tha không cả thà và thổ tệ ti đọc ti phải chọc chọc bao nhiêu nhớ ti đọc ti phải chọc cứ vị một tệ nhiên nè tệ giả nè cả thà bạn nên ta sầm đấy để pô tới nó mọc ở ca chấm này đằng hái bồn mọc ở khơi nó phía vẹn bất đại trạch chạc nâu kỵ lê tiền phuồng kể nhé bồn lại ở trên trạc cam vì một tê cả tham bánh mênh bình vô là khơi tô của nó bọc cam hay đập bấy ở trên trạc cam nên quả ông tu miên sạch lốt ở khơi tô của nó bọc cam tô của nó bọc cam hay ở khơi chậm nách này cam hay khơi vì một tệ nhiên là ta sẽ nát khơi cá rùi chạ cam rùi chạ cái lát đòn nấu chồng này đòn cứ pre nập tiền tìm mà đấy nhận nhau đọc bản chẳng chọc với nhau mẹ này nâng này bọn nạ mòn ta ni bọt chìa bọ ở đây bàn tu miên xa vẹ tiền pram rồi màu hình chăng hỡi pre ông có bàn bộ bôn côn xa đọc bây tật vay cũng pre sở má sảm phật
ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធជាអង្គម្ចាស់ព្រះអង្គគង់នៅនឹងវត្តឯវត្តវេលវ័នទីក្រុងរាជគ្រឹះក៏ឲ្យកូនសិស្សនឹងទៅថ្វាយអង្គមព្រះអង្គបានសាក់សួរហើយសុកចិត្តប៉ុណ្ណមន្តានីនេះទៅតាមក្រោយអត់នៅច្រឡំច្រឡំគ្នាទេកូនសិស្សទៅមុនហុកសិបយុជទៅបានប៉ុណ្ណមន្តានីនេះនិមន្តទៅតាមក្រោយ ទៅដល់បរិស័ទទាំងឡាយនឹងពលសាស្ត្រទាំងឡាយ 500 នាក់នឹងបានថ្វាយអង្គព្រះប្រអង្គសួរមិនទៅពិខុយ៉ាងមិនទៅការប្រព្រឹត្តប្រមជ្ឈរយៈធម៌នឹងយ៉ាងណាដែរប្រព្រឹត្តទៅដើម្បីអីដែរដើម្បីប្រយោជន៍អីខ្លះទៅហើយអបជារបស់អ្នកជាប្រក្រតីឲ្យទូលមានអវត្តយ៉ាងណាបើប៉ិតប្រអង្គអបជាបោះខ្ញុំប្រអង្គជាប្រក្រតីនឹងគឺទូលមាននៅកថាវត្ថុទាំង 10 ព្រះអង្គ កថាវត្ថុ10មិនមែនណាញាតិញោមទូលមាននៅកថាវត្ថុទាំង 10 ព្រះអង្គទើបបានពលសរសើរអំពីគុណតម្លៃរបស់ប៉ុណ្ណមន្តានីបុត្រលើដល់ព្រះសារីបុត្រព្រះសារីបុត្រមានគោលបំណងចង់ជួបប៉ុណ្ណមន្តានីបុត្រនឹងព្រោះកូនសិស្ស 500 នាក់លើតែប្រកបដោយបលោកតែងតែពលធម៌សំដែងទៅពន្យល់អំពីកថាវត្ថុ10នឹងថ្ងៃមួយព្រះអង្គចេញអំពីក្រុងរាជគ្រឹះ ដើម្បីធ្វើដំណើរនិមន្តមកកាន់ក្រុងសាវត្ថីព្រះបណ្ណមន្តានីដឹងតែព្រះអង្គនិមន្តអំពីក្រុងរាជគ្រឹះមកក្រុងសាវត្ថីក៏ធ្វើដំណើរពីក្រុងកបិលវត្ថុបុរីតដល់ទាន់ព្រះអង្គនៅនគរវេសាល័យក្នុងគន្ធកត់ញាតិញោមតដល់ថ្វាយអង្គមព្រះអង្គថ្វាយអង្គព្រះអង្គសម្ដែងធម៌ស្ដាប់ចប់នៃការសម្ដែងធម៌ទៅទៅពួនសំងំក្នុងព្រៃអន្តរវ័នដើម្បីចម្រើននៅធម៌ ចូលចិត្តក្នុងទីស្ងាត់ព្រះធម្មសេនាបតីសរិបុត្រដឹងថាប៉ុណ្ណមន្តានីចូលក្នុងព្រៃអន្តវ័នហើយក៏ព្រះអង្គថ្លែងគុំព្រះលាទៅកាន់ទីសម្ងំក្នុងព្រៃអន្តវ័នក្បែរគ្នានឹងសន្តានាគ្នាសាក់សួរធរគ្នានិយាយអំពីវិសុទ្ធិ 7 យ៉ាងមានសេចក្តីព្រោះក្បោះក្បាយក្នុងកម្ពីព្រះសោតនបិដក មជ្ឈមៈនិកាយមូលៈបាណាសិកៈបិដកភិមភៃមួយញាតិញោមដែលនិយាយអំពីការដោះប្រស្នាផ្សេងៗអំពីការចោតឆ្លើយសួរអំពីសំណាក់ព្រះសារីបុត្រនិងព្រះបណ្ណមន្តានិបុត្ររហូតបានចេញអំពីទីសង្ងំនឹងមកវិញទើបបានយាងត្រឡប់ទៅកាន់ទីកន្លែងរបស់ខ្លួនវិញដល់ក្នុងទីអារាមវត្តព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធជាអង្គម្ចាស់ ថ្ងៃមួយដល់ទីអារាមវត្តនឹងព្រះអង្គបានប្រកាសចំពោះមុខសំទាំងឡាយថាមនីលភិក្ខុទាំងឡាយមន្តានីបុត្រជាភិក្ខុមួយអង្គកំពូលលើភិក្ខុទាំងឡាយផ្នែកខាងធម្មកថាឃើញញាតិញោមតែងតាំងកណ្ដាលចំណុំសំអញ្ចឹងណាផ្នែកខាងធម្មកថាគឺកំពូលលើភិក្ខុទាំងឡាយគ្មានភិក្ខុណាប្រៀបប្រដូចបានព្រះអានន្ទណាញាតិញោមសម្រេចសោតា ក៏ដោយសារប៉ុណ្ណមន្តានីនឹងសម្ដែងធម៌ដែរបានអានន្ទសម្ដែងដោយសារប៉ុណ្ណមន្តានីផ្ដល់អាវាតកថាវត្ថុ10យ៉ាងហ្នឹងកូនសិស្ស 500 នាក់បានសម្ដែងអរហន្តក៏ដោយសារកថាវត្ថុ10យ៉ាងហ្នឹងដែរឃើញញាតិញោមហើយយើងស្ដាប់មកព្រឹកហ្នឹង10យ៉ាងហ្នឹងបានអីខ្លះតាមស្រួលបានចុកចកេះញាតិញោមមែនទេមែនអត់ចុកចកេះអត់ចុកប៉ុនមានប្រាប់លោកឯង តែកថាវត្ថុ10នោះបានជាប្រយោជន៍សម្រាប់កូនសិស្ស 500 នាក់ក្នុងកាលវេលាជាខាងក្រោយមកដល់កាលវេលាបរិនិព្វានក៏ថ្វាយបង្គំសូមលាព្រះអង្គចូលកាន់បរិនិព្វានទៅនេះគឺជាប្រវត្តិរបស់ព្រះបណ្ណមន្តានីបុត្រអេតតកៈផ្នែកខាងកំពូលលើពិខុសទាំងឡាយផ្នែកខាងធម្មកថាសូមអនុមោទនី បានហើយចប់ប៉ុណ្ណឹងចុះញាតិញោមណាការសម្ដែងបន្តប្រវត្តិរបស់ព្រះបណ្ណមន្តានីបុត្រជាអេតតកៈផ្នែកខាងធម្មកថាក៏សំការវេលានឹងចប់ដោយសង្ខេបខ្លីមុននឹងចប់សំសំណាក់ជាស្រ័យអំពីប្រគុណចាស់ពុទ្ធបរិស័ទញាតិញោមទាំងអស់គ្នាអ្នកស្ដាប់ធម៌ក្រែងលោកការលើកឡើងសម្ដែងបន្តរបស់ព្រះមហាសាវៈពំសំស្របពំសំទឹកវតីប្រគុណចាស់ទឹកចិត្តពុទ្ធបរិស័ទសូមមេត្តាជាស្រ័យអភ័យទោសដោយសេចក្តីអនុគ្រោះ សូមប្រគេនបុណ្យកុសលលោកម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គជូនបុណ្យកុសលពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់គ្នាអំណាចនៃ
thọ mà tiền nên nhang chật sạt lô ở đôi chạm tốc đoan nập đèn nập biến cục cục rỡ ống cục cục đĩa xóm ạc nụ mô tệ ni ạc nụ mô tệ ni bân ạc nụ mô tệ ni mẹ phân ạc nụ mô tệ ni ạc giang sang kệ bên ạc xe mặt tác và thọ tê xe na xong đây nhầm phi của vua bret bọn nạc mòn tà ni bọt xa nụ mô tệ chọc xe khai bà nạc ánh ế văng.